Mi, ulama di Aceh mi uroe nyoe sidroe sapat ka abéh neuwoe bak Allah. Seuneulheueh baroesa mi ayah di Jeunieb. Allahummaghfir lahu. Keutika ulama-ulama di Aceh ka abéh neuwoe bak Allah, lôn boh umpama mi Aceh nyoe bagaikan lampôh. Lampôh nyang cukôp le hasé. Lampôh nyan na pageue, timu ngon barat, tunong ngon barôh. Pageue nyan ibarat para alim ulama mi. Pageue rot barat uroe nyoe ka reubah, pageue rot timu uroe nyoe ka patah, rot barôh ngon rot tunong mi pageue nyan ka phak luyak. Keutika lam lampôh nyan hana lé pageue, maka beubaih itamong asèe jak toh ék lam lampôh nyan. Beubaih itamong keubeue jak keumeubang lam lampôh nyan. Beubaih itamong bui, beubaih itamong bui mi, jak kueh boh pri nyang na lam lampôh nyan. Ubena hasé mi, kareuna pageue ka reubah. Nyoe kheueh ibarat Aceh uroe nyoe, Teungku. Hana lé na panutan uroe nyoe di Aceh. Soe nyang ka seugan lom uroe nyoe di Aceh mi? Tinggai sidroe dua teuk sagai ulama seupôh di Aceh. Maka mi ulama nyoe mi, meunyoe mantong na majlis taklim, neujak meurunoe ileumèe agama mi. Peulom abu-abu geutem jak bak teumpat droeneuh neuikot peungajian mi, neuikot. Neupeugah lé Rasulullah, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Sangkira hana ulama udeb manusia lagèe binatang. Dum na ulama pih ramé nyang hi mereka itu. Apalagi mi hana para alim ulama. Peulom ulama-ulama di Aceh uroe nyoe ka iteunak lé aneuk Aceh. Ulama-ulama di Aceh uroe nyoe ka dicaci lé bansa Aceh. Bahkan na tokoh Aceh nyang meungatakan, peue nyang geupeubuet lé ulama salah. Meunyoe peue nyang geupeubuet lé ulama salah, jai that keusalahan nyang neulakukan lé para ulama. Di antaranya ulama-ulama awai pernah neupeunikah nèk-nèk tanyoe. Meunyoe ulama salah sama deungon nèk nyan han sah nikah. Nyan dali akai untuk tatulak keu ureueng nyang peugah han jeuet patéh ulama. Nyan untuk tatulak keu ureueng nyang peugah han jeuet deungoe ulama dan ipeusalah ulama. Lhèe boh ileumèe neupeurunoe lé ulama keupada ureueng Aceh mi, rayeuk that jasa ulama. Lewat tulisan geuh, lewat lisan geuh. Ulama geupeurunoe keupada geutanyoe ileumèe tauhid, supaya bèk mukriet bak taturi Allah. Sabab na ureueng di Aceh uroe nyoe, ileumèe turi Allah tan lé, ileumèe makrifah hana lé. Sifeuet 20 hana meu'oh lé uroe nyoe. Na ureueng ka tanyong uroe nyoe, "Hai Bu, Wan Teungku, peue arti wujud?" Geuseuôt gobnyan wujud kon kidam. Kiban cara wujud kidam? Arti wujud ka tanyong. Keu aneuk geutanyoe sifeuet 20 tayue hafai, bak TPA, bak teumpat pengajian, bak madrasah. Peue pasai geutanyoe nyang ka tuha uroe nyoe han jeuet sifeuet 20? Ulama geupeurunoe keupada geutanyoe teuntang ileumèe fiqah, supaya nak sah bak taibadah. Andai kata hana ileumèe fiqah, hana meutu'oh pih tata cara ibadah. Meunyoe ureueng hana ibadah, taubah nyan udeb geutanyoe lagèe udeb binatang, lagèe haba gunong. Taboh umpama, na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya, Kiki Zulkarni, dan jangan lupa dukung channel saya dengan cara like, subscribe, dan share video ini sebanyak-banyaknya. Hana peue. Jin bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang likot bak jalan lagée tabi saleuem keu geulipat. Ulôn tuan ulang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله على الإحسان، وشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما وشأنه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعيا إلى ورضوانه. صلى الله وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في القرآن العظيم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والديه ووالده والناس أجمعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم أخرجنا من ظلمة الوهم وأكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Umi dan ayah, marilah di awal langkah yang membawa segenap berkah. Ubena ban-bandum jeuneh pujoe, jak kheueh saban sare sabe-sabe geutanyoe himpon, geutanyoe suson, geutanyoe puwoe keupada sidroe Po teu Allah. Di mana Allah yang telah neucurahkan keupada geutanyoe bermacam-macam rahmat. Di antaranya Allah neupeulahé geutanyoe dalam keuadaan rahmat. Tameulakée tameugadée bak Allah adak jeuet maté pun dalam keuadaan rahmat. Sebab karena rahmat Allah, seekor singa tidak pernah menginjak anaknya yang baru lahir. Berkat kasih sayangnya Allah, Seekor gajah tidak pernah memakan bangkai anaknya sendiri. Bahkan berkat rahmat dan karunia-Nya Allah, seekor burung gagak yang gagah dan garang pun tidak pernah memakan dan mematok telurnya. Rahmat itulah yang senantiasa kita tebar dalam kehidupan. Lewat geutanyoe ucapkan, "Assalamualaikum warahmatullah." Bahkan dalam salat pun, tatkala duduk antara dua sujud, kita membacakan, "Rabbighfirli warhamni." Kepada saudara geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, keurabat, sahabat geutanyoe, gurée, bahkan ulama nyang ka neuwoe bak Allah, geutanyoe tadahkan tangan geutanyoe meulakée bak Tuhan deungon tabacakan, "Allahummaghfir lahum warhamhum." Tetapi kenapa dan mengapa ureuëng-ureuëng nyang maksiat, ureuëng-ureuëng nyang membangkang, ureuëng-ureuëng nyang meudesya mantong geubri udeb lé Allah? Dikarenakan Allah mantong neubri keuseumpatan untuk mencicipi rahmat-Nya dalam menjalani sisa-sisa usia. Wa amma pula Allah telah mencurahkan kepada geutanyoe bermacam-macam nikmat. Di antaranya, Allah neuawali deungon neubri nikmat ijad. Artinya, lé Allah Subhanahu wa Ta'ala telah neuproduk manusia dari setetes ie nyang paleng hanyé dan hina, neuubah dan neuolah sedemikian rupa menjadi manusia yang sempurna. Sempurna dalam segala takaran, baik jasmaninya maupun rohaninya. Tapi bék takalon mi sesama manusia. Meunyoe sesama manusia bak geutanyoe nampak kekurangan, bak geutanyoe meunyoe takalon gob tangieng, meuseu ureuëng nyan pruet bri raya. Takheun lé geutanyoe kok gura hai abang jih geutem muet helom. Ladôm na nyang takalon lé tanyoe ureuëng putéh, takheun lé tanyoe kok lagak hai adék jih putéh lagée asoe u. Ka eungon hitam lagée punggong sangku. Na saja kekurangan. Pulom na lakoe ngon peurumoh, jak-jak bak jalan sambil bergandengan tangan bermesraan. Nyan takheun lé tanyoe kok gura hai pasangan jih. Lakoe panyang, peurumoh ét, mak-mak jaroe lom beureuséh lagée ureuëng teujiet trok cét. Na saja kekurangan, tapi bandengan jih kon ngon manusia, bandengan jih ngon makhluk nyang laén. Bila tabandeng geutanyoe ngon tumbuhan, nyoe jeulaih leubeh hayeue manusia. Bak tumbuhan hana nafsu, hana akai. Miseue taboh bandeng geutanyoe deungon malaikat, nyoe leubeh hebat manusia. Malaikat cuma na akai hana nafsu. Maka wajar malaikat mulai phon jeuet hingga siumu jeuet hantom pernah maksiat kepada Allah. Oh, taboh bandengan geutanyoe deungon binatang, jeulaih leubeh hayeue manusia. Binatang seubalek daripada malaikat, bak binatang cuma na nafsu hana akai. Maka wajar binatang adak ipajoh peue nyang lôt, adak dirot peue nyang hawa. Binatang hana malée. Wajar binatang hana malée. Karena bak binatang hana wajéb tôb aurat. Kon gohlom pernah neueu droeneuh leumo meujeuleuba? Binatang hana wajéb ibadat. Kon gohlom pernah neuteumé droeneuh keubeue jak bak jeumaáh? Wajar karena binatang. Sithon nyang ka leupah Indonesia digegerkan deungon saboh keulompok. Mereka menamakan dirinya LGBT. Putra Teungku LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Awaknyan jeuet meukawen inong ngon inong, agam ngon agam. Ilong sakét utak bak lôn seumiké kiban cara meukawen inong ngon inong, kiban cara putri gosok hana pui. Keulompok nyan jeuet meukawen agam ngon agam, kiban cara iadu bawot ngon bawot. Tapi keulompok nyan uroe nyoe ka na. Jumlah uroe nyoe 20.000 leubeh. Ka tersebar di seluruh Indonesia, didesak Presiden dan DPR untuk dilindungi kaum LGBT. Nyoe ka na LGBT, hana patéh. Nyang ka u likot neukalon lé, jak meungaku droe dari Aceh, meunang kontes waria. Bék tapike LGBT nyan di Jakarta. Tapi uroe nyoe ka na di Aceh bijéh-bijéh nyan. Padahai kawen sesama jenis, jangankan geutanyoe manusia nyang na geubri akai lé Allah, binatang sendiri hana pernah taeu meukawen agam ngon agam. Na pernah neueu droeneuh mi manok agam meukawen ngon manok agam? Ka lah tapeugah binatang nyang haleue pajoh. Na binatang nyang hareuem pajoh, contoh asèe, bui, malah seanjing-anjingnya anjing. Ibarat takheun. Ituri jih toh pasangan droe, toh inong, toh agam. Han beurangkaho. Seujarah neupeujeuet manusia bak watée sidroe ureuëng si agam neulhom manikam lam rahim ureuëng si inong. Bak saát nyan malaikat rahim neusambot manikam teuseubut. Sambil neutanyong bak Allah, "Ya Allah, peu kheueh manikam nyoe tapeujeuet keu makhluk atawa bék?" Dikala itu pun Allah meujawab, "Nyan na jatah jeuet keu makhluk, hai malaikat." Malaikat neutanyong lom, "Ya Allah, peue inong atawa agam?" Meunyoe jawaban Allah agam, maka lahé bijéh mata nyan ban sineuk agam. Meunyoe jawaban Allah inong, maka lahé bijéh mata nyan ban sineuk inong. Pakon tapeugah man saboh keu jeuet takheun man sineuk? Malah gohlom lahé. Apalagi ureuëng-ureuëng nyang ban meurumoh tangga, ban-ban lheueh meunikah, teungoh masa-masa indah, masa-masa indohoi. Nyan lakoe ngon peurumoh meupeugah-peugah, ikheun lé peurumoh, "Cut Pang, bak lôn rasa gaki ka mulai sakét krat-krut. Lam asoe lôn hana mangat, ulée ka sering mumang, babah ka sering muntah. Lôn peuriksa, alhamdulillah ka positif." Alhamdulillah, berarti geutanyoe akan jeuet keu ureuëng syik. Nyang keu, "Cut Bang, lôn meulakée uroe malam adak jeuet aneuëk phon. Beulahé beu aneuëk inong," kheun peurumoh. Lakoe nyan nyang han ilôn. Ilôn bék inong phon beu agam, hai Bang, inong mantong. Keu lakoe, "Peue alasan gata hawa aneuëk inong, hai Bang, aneuëk inong mangat?" Siat sagai tapeurayeuk lé tanyoe lé, peurayeuk lé agam. Siat sagai taba-ba lé tanyoe lé nyang ka na soe ba. Hana patéh aneuëk inong uroe nyoe u Langsa, imé keunan daerah Kuala. Daerah kamoe Lhokseumawe, imé keudeh bak waduk, teumpat buawa, teumpat meuduek-duek. Daerah Idi, imé keunan u Kuala Beukah, na kuala laén Beukah. Maka ilôn ya, meunyoe lahé aneuëk inong, abéh ipeureuloh lé aneuëk agam. Lôn hawa kulahé keu aneuk agam, bubek ikeureuloh aneuk inong gob. Sabab ladôm geuh aneuk, ka keureuloh aneuk gob ka jeuet. Una reuncana. Padahai buet mumè kon buet mangat, Mi. Mi. Mangat mumè, Mi. Sakét? Phét? Lom ukeue? Sakét, sakét. Phét, phét. Lom. Lom. Kon buet mangat nyan, tapi ureueng inong teulom-lom geuh. Hai mumè 9 buleuen. 9 buleuen masa mumè, nyan geupeugah ghaleb lam kitab. Siet-et masa mumè mi 6 buleuen. Ho droeneuh aduen. Nyang ban-ban meurumoh tangga lheueh neumeunikah lahé aneuk 6 buleuen, nyan nyoe bijéh tanyoe. Tapi meunyoe di bawah 6 buleuen, nyan kon bang. Tamong dalam tumpang keuieng kheun bak peurumoh pat kah Mariana. Soe tembak abis sama bang lam tugas nyoe. Soe blender keuh mengaku ju. Meunyoe di bawah 6 buleuen, 5 buleuen ka lahé. Sitreb-treb masa mumè mi 4 thon. Neukheun lé droen teungku hantom tadeungoe pih ureueng mumè 4 thon mantong taeu han. Imam Syafi'i mak 4 thon lam kandongan. Mungken meunyoe Syafi'i dagang seutia, meunyoe lahé ka meukumiet. Imam Syafi'i hana rugoe neuduek 4 thon lam kandongan. Lahé u donya, umu 7 thon ka habéh nafai Al-Qur'an. Umu 10 thon ka habéh nafai kitab Imam Malik. Menjelang beliau dewasa menjadi ulama besar, pangkatnya mujtahid mutlak. Hana soe ék koh an uroe nyoe masa. Banyak kawaid-kawaid beliau yang dituangkan di dalam kitab kuning. Beliau ahli dalam membedah hadis, ahli dalam membedah Al-Quran. Bahkan geutanyoe pun bermazhab dengan mazhab Syafi'iyah. Pakon rahasia Imam Syafi'i nyan tukon, pakon lagèe nyan mi soe tu'oh kadang ujeuen-ujeuen nyoe mumè lom. Nan tu'oh pakon rahasia Imam Syafi'i lagèe nyan, lôn peugah rahasia mi. Imam Syafi'i 4 thon lam kandongan, 4000 goe mak Imam Syafi'i neukhatam Quran. Jin jaweueb droeneuh mi padum goe nan khatam Quran teuh mumè keu sinyak. Hana ka nyoe? Mi. Mi ong. Nyan peugah abang batèe jeulaih. 4 thon, 9 buleuen padum goe na tamat Quran hana. Nyang na pane na. Ulôn yah aneuk miet ka geujak meuranto ka mita raseuki. Geutanyoe cok HP saboh. Ha, lheueh cok HP peudeb TikTok. Nyai keu TikTok. Merasa sedih. Bèk mulia, bèk mulia, bèk mulia, mere tune nadil. Droe jai teupeu arti aneuk miet mumang dalam. Na nyang seudeh lom, pruet ubé raya. Mantong goyang-goyang ikôt TikTok, hai tok hana malèe, meudoh gobnyan nyang na pajoh ata nyan. Nya hai laku TikTok. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Mukanya putih, mukanya putih, lehernya hitam. Kon tacok Quran-Quran, tabaca seulaweuet-seulaweuet, takheun keupeue nyan tamat teungoh mumè, ya Allah. Nyang keujeuet ma raketan, belom jeuet keu ma ka jeuet keu ma gob. Boh ka lôn tanyong inoe, ka hana cit neupeutamat Quran mi. Lheueh lahé sinyak aneuk agam, lheueh geuseumanoe lé ma bidan, peue neupeugöt mak? Mi, lheueh lahé aneuk agam, lheueh seumanoe lé ma bidan, peue neupeugöt? Nazar. Aneuk inong? Kamat. Bencong? Mi, beutôi. Boh inong lahé, boh agam, azan bak punyueng uneun, kamat bak punyueng wie. Nyoe ka, uroe nyoe lheueh lahé 6 jeuem dalam ileumèe medis han ibi seumanoe. Apa pun akibat jih nak na keukebalan tuboh. Nyan ata gob, Bu. Lôn peugah haba awai haba lôn, Bu. Nyan ata gob. Aneuk miet watèe lahé meukeubang-keubang ngon darah. Jih teungoh meudarah, wajéb seumanoe, pakon teungoh meunajih. Geutanyoe uroe nyoe hana meupeue peue awai gula dum. Awak ileumèe keuseuhatan, awai-awai ureueng agam sunat, ureueng inong na sunat, ma ureueng inong kon sunat geukheun cok piet. Jinoe piet-piet han ibi cok lé ureueng inong. Pakon ureueng inong yue cok piet? Kareuna bak ureueng inong le that peunyakét. Dum tapeusunat, dum nan cot jih. Hana tapeusunat tu. Uu yek keuroi. Mi, di kamoe di Aceh Utara, meunan lahé aneuk miet meucôh-côh geuplueng bak teungku. Tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na pakat? Oh, man gurèe rayeuk that, pakat, pakat. Sinyak teungku ka lahé. Man, teungku jak u rumoh, teungku jak peumarhaban siat. Bèk lé, nyang ka u likot sinyak tanyoe, nyoe gurèe. Nyoe sinyak tanyoe cit. Siat agam. Bèk neukaru, teungku hana kutoh jak ujong sabe watèe nyan. Bak kutiek-tiek ba ka meutamah adoe. Teungku neujak meulhèe neunak baca seulaweuet, hana raseuki kali nyoe, gèt. Geujak u rumoh teungku, ka lheueh geuseudia lé po rumoh inan breueh padé, geusipeureuk breueh padé. Alheuh nyan geupeureuté ie ôn. Óh lheueh geupeureuté ie ôn, geupeurasa makanan donya, bèk sapeue peucicap lah bahasa tanyoe. Lheueh geupeujicap, peurlahan-lahan geupeuet bak sagoe ija sambil geubacakan kalimah marhaban. Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Lheueh geupeumarhaban, geukheun teungku bèk lé dua teungku. Na khauri, pat lôn khauri keu sinyak, teungku syukuran. Sira lôn khauri, pun syiek nyang ka hana lé. Pajoh khanduri, lheueh pajoh khanduri geucok seudeukah geupeureugang keu teungku. Teungku, hana sapeue na pat na bungong jaroe. Ingat, ya Allah, ka na raseuki uroe nyoe ka na ngon lôn kot. Lheueh geubuka, ya Allah, ôn barang lé ôn. Han ék-ék, teungku seudeukah bagian nyan neukeuji ilôn mi ka kupiôh hana kujak lé, jak-jak meunoe. Ha, meujan ijô, tajak keulhèe rot. Tajak sama dia, le raté ngon seudeukah, ka piôh kèe. Cok keureutah. keureutah lam teungku-teungku. Bah hai teungku, keureutah sikrek, pulpen sikrek, neutuléh nan sinyak saboh. Dai tanyong-tanyong lé ngon, kalau teungku peugah makna, tuléh makna. Geutuléh makna, geutuléh nan geutanyong pajan lahé. Nyoe teungku lahé suboh. Soe nan ureueng peukheun puak peue inong agam, agam. Geukheun, oh, cocok taboh nan meunyoe suboh Muhammad Zakaria. Kheun lé mai geusilak, geusilak gorden. Ho, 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 bèk nan nyan. Hang tueng ilong nan nyan, hang tueng, hang tueng, hang tueng, hang tueng. Tuhan nan ngon ulôn hai tueng baik lah tengok hai kuat urusan. Kuliah, ka jeuet hai nan Nabi dua boh geugabong. Jeuet bak droe nikeh hai. Dudoe jadeh geuboh nan Muhammad Zakaria, barô remaja 13 thon umu ka malée hôi Zakaria lé ngon gantoe jeh. Ih. Nyan idagang seutia Aminah, meukawen keunan bak tika bak simpang Tugu Pahlawan. Imen. Nyan inoe Aisyah nyang ka keuripèk pulang sa Iin. Nan Muhammad Dawud gantoe Iwut. Ismail Ie. Hana meucéh-meucéh. Kon nan mantong igantoe, kon nan mantong. Trok bak status uroe nyoe igantoe. Sabab nam uroe nyoe teukeujot-keujot. Ladôm teuh tatanyong nan, Teungku Pak, teuh nan lôn, nan lôn Inna Teungku, nan leungkap, Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureueng mantong udép nan ka almarhum. Ka ujeuen neuplueng, nyang kira-kira kaméng plueng lam ujeuen, plueng, plueng. Jak woe, jak woe. Jak woe, jak woe ju, awai neuwoe lôn, awai kuah lôn woe. Bèk sidroe-droe woe, mandum jak woe. Ilôn pih han mungken kupeugah haba meunyoe droe neuwoe mandum. Takot tanyong lé ureueng keu lewat meunurot. Ka trép mandum kunyam nyan. Nyang keujeuet meunyoe woe, woe mandum. Na woe? Mangat that mi tapeugah haba daerah nyoe na ujeuen ureueng tuwoe nyang dum saleh, diam bèk tayue seumayang. Tapi göt, alhamdulillah, mi hana brat ujeuen nyoe. Ilôn mi padum goe, padum goe ujeuen sigoe lôn langue lôn jak keunoe. Sidroe na cit dum nyoe ujeuen mi neutem keubah lôn sidroe lôn. Tapi lôn yakin, sesuai ngon nan gampông ureueng dagang seutia, cukup seutia-seutia, geuadak lam ujeuen geutem du. Mi lôn kisah bak thon. Na nyang aneuk uroe nyoe trok bak status jiubah aneuk inong ipeuagam droe, aneuk agam ipeuinong droe. Jikalon uroe nyoe aneuk agam. Aneuk agam uroe nyoe hai mi, noe, oh, mi, ha, boh punggong. Tatanyong bak jih, pat toh barokon aduen. Di Malaya gurèe. Kiban tamita péng Malaya, oh, meunyoe tamita péng Malaya gurèe. Siuroe mita, sibuleuen pajoh meunyoe di Aceh. Kon lagèe di Aceh, sibuleuen mita, siuroe ka habéh. Watèe woe gampông, noe panyang ôk. Meunyoe le péng di ara katèe nyan keu kai koh ôk. Kuyak peungeut tanyoe boh nyoe. Nyan keunong Subang, keunong Talo Taku, dumpeue ka meugantung bak Talo Taku, nyang hana meugantung GBL Honda tu. Teuta eu jak Malaya, jak Malaya, nam dua goe minggu ka habéh péng rukok, ka meugantung-gantung bak brek padé. Teuta buka lam dompet, teuta ngieng bon brek padé mandum peupuléh lom meunan, lok-lok dikeumbalikan. Lakèe pulang lok-lok. Aneuk inong uroe nyoe ipeuagam droe, na aneuk inong uroe nyoe ipeuagam droe, peue hana? Luweue, awai luweue nyan ipeugöt keu aneuk inong tuwoe mangat-mangat até droe. Jinoe ka aneuk inong seuhat. Awai-awai na luweue peucut kuyueb. Iboh luweue, iboh nan luweue nyan luweue legging. Uroe nyoe ka na luweue dari Korea, i luweue nyan, iboh nan i luweue wahai. Pane luweue wahai droeneuh Teungku, kon i luweue hawai. Hawai i peuôt. Hak meunyoe wahai i wateueh peuôt. I wateueh lom, hai, hai. Brat lom wateueh, aduh hai. Nyan di aneuk inong trok luweue nyan ukuran buntôt hana leupah teubiet. Óh lheueh nyan trok bak boh punggong, kuncup han lôt, até han lôt, trok-trok naik tamong. Aneuk inong cukôp itam. Sôk luweue lom keunong bajèe mirah. Man aneuk inong itam keunong bajèe mirah. Teuta eu jiôh lam uroe tarek keuruséh lagèe jeuruwoe meusaboh hari. Ôk hana lé panyang, uroe awai geupanyang-panyang ôk geuh. Malah geupeugah lé nèk-nèk tanyoe, ureueng inong panyang ôk, panyang akai. Èt ôk, èt akai, botak, pungo. Watèe seupôt ngon Honda, Honda singèt punggong nyoe, nah, punggong Honda. Meukayèe hana tapeudieng. Honda nyan, brrrr, jak ngon agam, jak duek bak-bak rèh, bak-bak rampu reumang-reumang. Itanyong lé awak meukat, "Adék, peue ié adék jieb i lumbang ié jeureuk?" Jieb ié jeureuk, bro, bèk beutôi biasa jieb i rumoh, ngon lima geujeuet. Pakon nyang lôn peugah ku keumbali bak haba lôn awai? Gara-gara dikufur nikmat ijat. Nyang keudua, lé Allah Subhanahu wa Taala neubri keupada geutanyoe beurupa nikmat imtidad. Artinya, lé Allah Subhanahu wa Taala, óh lheueh neuciptakan geutanyoe seuseumpurna beuntuk, dudoe neuteumpatkan geutanyoe bak saboh teumpat, bak saboh planet nyang cocok bagi manusia, tidak hanya bercocok tanam bagi kehidupan dunia, leubeh-leubeh bercocok tanam bagi kehidupan akhiratnya. Wa amma keurahmatan dan keuseujahteuraan sama-sama geutanyoe persembahkan keupada pang ulèe teuh, pang ulèe jin, pang ulèe insan, pang ulèe malaikat, pang ulèe donya, pang ulèe akhirat, pang ulèe ureueng ajam, pang ulèe ureueng Arab, pang ulèe syariat, pang ulèe tarekat, nakeuh Muhammad Sayyidil Mustafa. Maka kado teurindah dari geutanyoe umat keupada Rasulullah dalam rangka geutanyoe taperingati uroe lahé droeneuh nyan, sama-sama geutanyoe tabaca seulaweuet nyoe. Mudah-mudahan rahmat nyang neubi bak malam nyoe beujeuet keu rahmat, bèk jeuet keu laknat, dan beuneubi acara geutanyoe sukses deungon tabaca seulaweuet keupada Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Sama-sama meuikot baca. Sallallahu ala Muhammad, marhaban. Sallallahu alaihi wasallam, marhaban. Sama-sama. Sallallahu ala, marhaban. Sallallahu. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, Anta ikhsir wa ghali, anta misbahus suduri, sallallahu ala sallallahu alaihi. Tiga tu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan geutanyoe beumeurumpok syafaat lewat tabaca seulaweuet keupada Nabi. Amin. Beureukat lahé Rasulullah, bak malam nyoe na geutanyoe teuduek-duek hineung. Beureukat lahé Rasulullah nyang ka neupeuturi iman dan Islam. Beureukat lahé Nabi nyang mulia, nyang ka neukuta takue-takue nenek moyang dari menyembah patung berhala Lata dan Uzza hingga menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kareuna sigohlom lahé Nabi neupeugah di dalam asoe kitab Khulasah, halaman 23, peulajaran keu-19, i watèe bak ulôn meutuléh, "Kanal Arabu qablal Islami musyrikin." Na kheueh ureueng Arab nyang sigohlom Islam tamong mereka musyrik. Mereka menyembah patung, mereka memuja berhala. "Wa yaqtuluna auladahum li khaufil ju'i wal faqr." Mereka membunuh anak-anak mereka dengan dua faktor. Yang pertama kelaparan, yang kedua kefakiran. Beureukat lahé Rasulullah neuangkat harkat martabat geutanyoe. Leubeh-leubeh hai mi martabat droeneuh ureueng inong. Sigohlom lahé Nabi ureueng inong dilahirkan hanya untuk melahirkan. Lheueh lahé Nabi ureueng inong ka meuyum, malah na nyang tamah yum uroe nyoe 25 manyam. Aneuk muda watèe inong meukawen, itanyong bak aneuk dara, "Dek, lôn reuncana meurumoh tangga ngon kah, padum jeulamé?" Ikheun lé aneuk dara, geupeugah lé mama, "Abang, lôn 25." Ikheun lé aneuk muda, "Nyan 25 ka roh mama tu." Mangat kah tamita 25 ka kahah aju. Yum rap peuet juta 25. Ilôn dek meunyoe 25 manyam, jinoe aju kuwoe. Kuéh kubaca doa, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Biarlah aku mendapatkan dirimu dalam mimpiku. Soe keuneuk meukawen 25. Ya, aneuk muda bak mita 25 manyam nyang ék u, lu-lu kumat jam peue-peue. Nyoe hai, sabab aneuk lôn ka jak kuliah. Ka na SK, ka na gaji, ka keureuja bak keuseuhatan, dak meulagak that ihi jihom. Teuka eu aneuk dara yum 25 manyam, ighem lagèe itik, iseunyum lagèe ureueng kran ék. Sabab ureueng inong uroe nyoe leubeh-leubeh calon mak tuan uroe nyoe meunyoe troh calon linto atau calon meulintèe, geupeuingat bak aneuk geuh. Nyai kah biar hana meusoe-soe ka meukawen, meutaturi tan. Beuna buet bacut buet aneuk pajoh singoh. Maka jih uroe nyoe meunyoe na moto ubé raya imé u rumoh, nyan kok bangga geuh. Jak peuingat lé Teungku Imum nyang agam nyan, gohlom meunikah ngon sinyak droen, bèk lé neujak u rumoh malam-malam. Hai Teungku Imum, neujaga aneuk droen, bèk neujaga aneuk tèe. Meunan imé moto ubé raya, sila ija gorden luwan. Keu lom. Oh, oh. Hôi aneuk geuh, Dek Put. Dek Put keunoe neuk. Abang ka trok. Ka trok abang mak. Soe nan abang nyan? Mak, nan lôn mak Krisna. Mai hôi-hôi si Kris. Ka keuh. Nyan ka kajak dua, pek dua. Mangat martabak telur. Imé ju lé si Kris, nan mantong duit, mantong éh nyan imé hana yakin. Lheueh nyan geukuliah nyan ka aneuk ka tabi ba lé gata nyan. Ilôn malée pingat lé awak nyan panceng babah keudè kupi, peue pasai aneuk tabi teubiet ngon agam malam-malam. Hana meuteuntèe pih neumeukawen ngon aneuk geutanyoe. Geukheun lé mak, nyang puléh lagèe hantom droe jameun. Kèe ho teumé awai na tingat. Nyan ikeue aneuk geukheun bèk neukheun luweue droe ikeue aneuk. Ka droeneuh bangai jameun, bèk lé peubangai aneuk. Ka droeneuh jahé jameun, bèk lé peujahé aneuk. Udah awai watèe trok jak mita linto, watèe trok linto aneuk geutueng keu meulintèe peue geupeuingat neuk. Lôn hana peutanyong jih peue eselon 1, eselon 2, atau DPR atau wali kota itu ya. Lôn nyak sipu sagai kuharap bak kah, linto kah neuk bri turi kiblat, bri toh ibadat. Meunyoe hana, miet bèk bacoba-coba kamoe kawén ngon jih. Hana rida mak donya akhirat. Nyoe gawat. Inoe ubé raya imé moto. Peukawen laju hana tatanyong pane ureueng hom segala macam 3 minggu. Iwoe aneuk giklik lam leumong. Watèe iklik lam leumong, mak ikheun, "Mama, mama." Nyak pakon gaki ka peugah bak lôn ngon jeuet lôn peugah, mak. Hai nyak nyoe hana ka peugah, tuléh mantong. Ituléh rental, mak. Nyan keuh barô tateupeue rupanya toke éh jih. Nyan keuh barô tateupeue cok moto jak tuah kaméng gob. Sabab uroe nyoe meunyoe hana buet aneuk hana geupeukawen, contoh lôn peugah, nyang paleng hina lam gampông EU, nyan meunyoe jak lakèe lé aneuk EU. Droeneuh aneuk dara droeneuh. Na lah jak kuliah S1 tapeugah. Lheueh jak kuliah S1 meuturi ngon sidroe aneuk muda. Aneuk muda nyan sikula pih hana panyang, buet pitan. Ihôi-hôi lé ngon cangkadak nan. Akhirnya meuturi tu dua. Watèe meuturi dua ka 2 thon kai pacaran, ikheun lé aneuk muda, "Dek, hana mungken tatulek u sabe lôn hawa, kutulek u laén." Hai maksud makna jih meusti kubuet u laén. Ulèe droeneuh han takue ngon peugah. Iwoe bak mamak tanyong jeuet. Iwoe u rumoh tanyong bak mak, "Mak, pakon na?" Lôn ka trok linto kiban bak droeneuh mak. Alah, hai nyak, nyan si nyang mak-mak preh. Pane awak, awak gampông dah deh mak. Ubuet ih. Peugah-peugah mak, gobnyan jameun geujak sikula SPK, jinoe Angkatan Udara mak. Ka peugah ju bak lôn peue SPK. Malèe peugah mak SPK nyan sekolah panjat kelapa. Buet EU mak. Geukheun cuma aneuk, "Hai nyak, bèk kameukawen ngon awak EU neuk, bèk kameukawen ngon awak EU, peue ka neupajoh singoh buet." Mak, meunyoe hana neubi idin, dua peukara nyang akan teujadi. Bila aku tidak bunuh diri, pasti aku akan kawin lari. Yo, geutakoi meukawen keudroe. Yo, geutakoi poh droe keudroe, geukheun lé mak, meunyoe ék imé 30 manyam, singoh beungoh ngoi kuuek manok bawai jak jih meupreh. Akhirnya icok HP aneuk dara geutelepon cowok. Tut, HP, ibuet HP lé aneuk agam. "Assalamualaikum, Cai." "Waalaikumsalam, Beb." Bahasa uroe nyoe, uroe nyoe hana teupeue Cai nyan. "Dek, bang hana deuh su droeneuh, Dek." Kiban geupeugah lé mamak, "Abang, abang hana deuh, nggak kedengaran suaranya ya." Hana deuh su. Dudoe jak lé ho jak, jak peue-peue jaringan ka na ikheun. Maklum dek, ilôn ureueng putôh maka jih jaringan putôh-putôh. Kiban geupeugah lé mamak, "Alhamdulillah bang, beureukat lôn rayu-rayu mamak ka geutem ngon droeneuh, geutueng droeneuh keu meurintèe." Geutueng lôn keu meurintèe, na ka peugah keu lôn, kan lôn peugah bang, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, geuteurimong doa lôn, ya Allah." Lôn teuharu kulét geutueng lôn keu meurintèe bang, bèk ilèe neukik na nyang payah kik lom. Pakon dek, jeulamé bang padum geupeugah mamak, 30 manyam. Hai dek, meunyoe 30 manyam, jangankan taék u dagang seutia saboh Aceh taék han meurumpok hai bang ngai. Pulang trok linto aneuk, kadang-kadang calon linto teungku. Na ureueng nyang hana ngieng teungku. Kheun lé gurèe nyoe hai, nyoe pat na ngon lôn, gobnyan dijih jameun geubri bileueng teumpat ngon lôn. Meucontoh beutôi. Atoi lôn nibong. Turi ngon kah kiban. Hom lôn bak droeneuh teungku, meunyoe ka na ridha droeneuh, na doa droeneuh, pun na lheueh teuma gobnyan agam lôn inong. Ci kawoe rumoh, ka beutôi awak kah inong agam, kah hana kawin dua, kah sagam sabe agam. Iwoe rumoh tanyong bak mak, "Mak, hai mak, boh peue ureueng kah teuh kawoe kawin, kon ka deuh ka eu, kon ka peugah aju putra hu." Kon mak, kiban peundapat droeneuh mak, lôn mak ka trok linto. Alhamdulillah ya Allah, nyan cit sunnah Rasul, hai aneuk sunnah Rasul. Mak peugah phon sunnah Rasul. Ngon soe keuneuk kawin? Na ngon gurèe jih mak geujok ngon keu lôn. Gobnyan teungku malém carông ganteng lom. Oh, nyak meunyoe ngon teungku bèk. Hana ka eu rumoh blah deh meukawen ngon teungku hana péng. Nyang lôn cit aneuk tiga beuntuk jak keu sineuk aneuk. Tiga beuntuk jak sineuk aneuk. Hai, kucek kok timang kucok. Sabab jak peugah teungku hana péng, malam nyoe peugah pat teungku ka geupajoh teuka u hana lé geupajoh u pat. Pat teungku uroe nyoe ka geupajoh lé hana lé geupajoh u pat. Soe peugah teungku hana péng, teungku hana buet lam gampông, hana tateupeue pih keujadian. Sikureueng buleuen ka lahé aneuk miet ka jiundang, buet nyan dipeureugang. Geujak bak Jumat, geutreun inan khatib, ijok péng. Ho lom geujak, jak dong imum, jak baca samadiyah, ijok péng. Memang teungku péng hana meudum, tapi dum hai bangai. Hana patéh lôn peugah, lagèe lôn meusicontoh malam nyoe, habéh-habéh dakwah biasa bak gob. Ibi jih. Teuma droeneuh jak harap seudeukah teungku, oh teungku. Lôn hana lôn harap seudeukah. Geuwasiet lé gurèe lôn jak dakwah, bèk harap seudeukah. Hareuem. Hareuem harap seudeukah. Teuma meunyoe memang hareuem harap seudeukah, watèe tadakwah hareuem harap seudeukah, nyang hana bi seudeukah até kuok leubeh hareuem lom. Tapeukawen aneuk ngon teungku hai mi. Aneuk tanyoe beu-o ibeuet na soe peubuet lakoe teungku. Tanyoe beu-o taikot majlis taklim, na pat tateupeubeuet droe, na pat tateumanyong meulintèe teumalém. Nyoe bukon. Meuninggai lam rumoh salah sidroe asoe rumoh mi, oh, ka na meulintèe teungku. Aneuk ka hai tem jak beuet. Na soe dong ikeue soe lakèe meu'ah. Na soe dong ikeue lakèe. Ubena keusalahan geutanyoe geulakèe amphon lé meulintèe geutanyoe. Na soe dong ikeue soe baca doa mi, oh. Bak jameun nyoe dumnoe ka phak luya anco nanggroe, peukawen aneuk ngon teungku. Man teungku na peulagu teungku ureueng kon. Tapi bak suasana uroe nyoe meunyoe aneuk na hana ituri agama, nyoe leubeh phak udeb jih. Bayangkan meunyoe jih dumnan phak udeb uroe nyoe, watèe lahé keuturonan jih lom. Droeneuh ka tuha uroe nyoe mi, péng uroe nyoe mita singoh ka habéh. Padum persen sagai jeuet jiolah lé tuboh, jeuet keu asoe, jeuet keu darah, jeuet keu tuleueng, habéh nyan lam WC tu. Tapi nyang na wase nyoe uroe nyoe, meunyoe kon tamita tambahan amalan lewat ileumèe agama, ka hana seumpat droe tijak beuet, beuna aneuk bak beuet. Nyan pih hana droe teuh tan bak beuet, aneuk teuh han tem beuet, na aneuk dara peukawen ngon ureueng beuet. Nyan mi wasiet. Paleng kureueng ituho arah kiblat. Teuneukeu lé droeneuh reutak-reutak toh, ta-eu teungku tapeukawen aneuk, reutak toh lôn peugah inoe. Reutak lôn lah. Nyoe bahagia tapeukawen aneuk ngon teungku. Keunae keu lé ureueng kheun. Bandeng, bandeng, bandeng bak labu. Bandeng ngon bak usi leupah raya. Bandeng, bandeng meunyoe ngon teungku, bedalah teungku deungon beulaga. Hayeue, hayeue, hayeue di dukon. Hayeue lom dosen leupah le jasa, nyang leubeh hayeue teungku di gampông, nyan keuh ureueng phon peurunoe aleba. Mamèh, mamèh, mamèh ie susu, mamèh ie madu teuntèe na beda. Nyang leubeh mamèh beuneumeungaku, ureueng kheun lagu mamèh leumboi sa. Hai, maksud lôn bukan teungku. Nyan ulôn peugah. Di likot nibak nyan, rahmat dan sejahtera pula geutanyoe persembahkan kepada keluarga dan para sahabat-sahabat beliau sekalian. Lé para sahabat le that nyang syahid di medan tempur, jai that para sahabat nyang gugur di medan juang dalam neuperkokohkan iman, neupertegakkan Islam. Iman dan Islam merupakan harga mati bagi para sahabat. Sahabat sagai-sagai hana tuka iman ngon harga dinar. Para sahabat sagai-sagai hana tuka Islam ngon harga dirham. Tapi seugelintir ureueng Islam uroe nyoe, khususnya di Aceh, tem tuka akidah ngon harga rupiah, tem tuka iman uroe nyoe ngon harga dolar. Begitu murahnya agama bagi mereka. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Di likot nibak nyan rahmat keampunan kiranya Allah persembahkan kepada segenap para alim ulama, baik para alim ulama yang mutakaddimin, para alim ulama yang mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, ulama rajeh dan ulama tarjeh, hingga ulama uzzamanen nyang mantong neukeubah keu geutanyoe, nyang meurupakan sirajan wa munira, lampu peulita udeb di dunia dan udeb di uroe akhirat. Mi, ulama di Aceh mi uroe nyoe sidroe sapat ka abéh neuwoe bak Allah. Seuneulheueh baroesa mi ayah di Jeunieb. Allahummaghfir lahu. Keutika ulama-ulama di Aceh ka abéh neuwoe bak Allah, lôn boh umpama mi Aceh nyoe bagaikan lampôh. Lampôh nyang cukôp le hasé. Lampôh nyan na pageue, timu ngon barat, tunong ngon barôh. Pageue nyan ibarat para alim ulama mi. Pageue rot barat uroe nyoe ka reubah, pageue rot timu uroe nyoe ka patah, rot barôh ngon rot tunong mi pageue nyan ka phak luyak. Keutika lam lampôh nyan hana lé pageue, maka beubaih itamong asèe jak toh ék lam lampôh nyan. Beubaih itamong keubeue jak keumeubang lam lampôh nyan. Beubaih itamong bui Bèk bah itamong bui mi, yak kueh boh pie nyang na lam lampôh nyan. Ubena até mi, kareuna pageue ka luwah. Nyoe kheueh ibarat Aceh uroe nyoe, Teungku. Hana lé na panutan uroe nyoe di Aceh. Soe nyang ka seugan lom uroe nyoe di Aceh mi? Tinggai sidroe dua teuk sagai ulama seupôh di Aceh. Maka mi ulama nyoe mi, meunyoe mantong na majlis taklim, neujak meurunoe ileumèe agama mi. Peulom abu-abu geutem jak bak teumpat droeneuh neuikot peungajian mi, neuikot. Neupeugah lé Rasulullah, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Sakira hana ulama udép manusia lagèe binatang. Dum na ulama pih ramé nyang hi mereka itu. Apalagi mi hana para alim ulama. Peulom ulama-ulama di Aceh uroe nyoe ka iteunak lé aneuk Aceh. Ulama-ulama di Aceh uroe nyoe ka dicaci lé bansa Aceh. Bahkan na tokoh Aceh nyang meungatakan, peue nyang geupeubuet lé ulama salah. Meunyoe peue nyang geupeubuet lé ulama salah, jai that keusalahan nyang neulakukan lé para ulama. Di antaranya ulama-ulama awai pernah neupeunikah nèk-nèk tanyoe. Meunyoe ulama salah sama deungan nèk nyan han sah nikah, sama deungan nèk bajeueng. Nyan dali akai untuk tatulak keu ureueng nyang peugah han jeuet patéh ulama. Nyan untuk tatulak keu ureueng nyang peugah han jeuet deungoe ulama dan ipeusalah ulama. Lhèe boh ileumèe neupeurunoe lé ulama keupada ureueng Aceh mi, rayeuk jak that jasa ulama. Lewat tulisan geuh, lewat lisan geuh. Ulama geupeurunoe keupada geutanyoe ileumèe tauhid, supaya bèk mubit bak taturi Allah. Sabab na ureueng di Aceh uroe nyoe, ileumèe turi Allah tan lé, ileumèe makrifah hana lé. Sifeuet 20 hana meu'oh lé uroe nyoe. Na ureueng ka tanyong uroe nyoe, "Hai Bu, Wan Teungku, peue arti wujud?" Geuseuôt gobnyan wujud kon kidam. Kiban cara wujud kidam? Arti wujud ka tanyong. Keu aneuk geutanyoe sifeuet 20 tayue hafai, bak TPA, bak teumpat peungajian, bak madrasah. Peue pasai geutanyoe nyang ka tuha uroe nyoe han jeuet sifeuet 20? Ulama geupeurunoe keupada geutanyoe teuntang ileumèe fiqah, supaya ngak sah bak taibadah. Andai kata hana ileumèe fiqah, hana meutu'oh pih tata cara ibadah. Meunyoe ureueng hana ibadah, tak ubahnya udép geutanyoe lagèe udép binatang, lagèe haba gunong. Saboh umpama, na beda mi tanyoe ngon buet? Mi, na beda tanyoe ngon buet? Beda, Teungku, bu meubulèe, tanyoe hana, soe peugah tanyoe hana bulèe? Tanyoe na bulèe lipéh-lipéh, beupak-pak idéh. Bu na aneuk tanyoe pih na sinyak. Bu na teungeut tanyoe pih na istirahat. Bu na pajoh peuen tanyoe pih na makan minum. Bu na toh ié, na toh èk, malah leubeh raya èk tanyoe daripada èk bu. Pat nyang membuat perbedaan tanyoe ngon jih? Bak na taibadah. Na taibadah berarti dialah manusia. Hana taibadah, adak pih hi manusia teutap lagèe buet jih. Nyoe gara-gara ukeue nyoe. Lôn peugah kon gara-gara uroe nyoe piléh gubernur, hana urusan lôn ngon dunia politik. Arti lôn peugah hana urusan, nyoe geupeugöt panggong lé panitia kon panggong politik, maka lôn hana lôn peugah politik. Bèk gara-gara politik uroe nyoe ureueng malém tahina. Bèk gara-gara politik uroe nyoe lam gampông kacau balau. Hai, politik nyan 5 thôn sabé-sabé na pesta nyan. Bèk gara-gara nyan tanyoe putôh saudara. Tanyoe meupaké bak gob ék kandidat. Kon peureuseh lagèe ureueng ék pineung 17. Iyup sidroe ureueng meugeuntot dua lhèe peuet sampoe 10 droe ureueng nyang mat hadiah seunyum-seunyum aja. Tanyoe iyup nyang ka parak tah takot meunoe. Tanyoe mupake bak gob ék kandidat. Peureuseh lagèe tanyoe dawa iyup moh pesta gob. Nyang pajoh mangat linto barô, ulèe ngon dara barô tanyoe puwoe. Ka sép aduen. Bèk lé peurpeucahan di Aceh. Sama-sama teuh uroe nyoe di Aceh. Meukiban nyang toh tapiléh, toh nyang memang beutôi peubuet nyan piléh. Bèk gara-gara péng uroe nyoe paké, gara-gara kandidat uroe nyoe paké, gara-gara ibi bantuan uroe nyoe meuclok. Ka sép. Aceh nyoe ka phak ruyak, anco binasa, ka sép nyan bèk lé. Kata-kata takzim ma'a takrim, terutama kepada tampok pimpinan gampông, yaitu Datuk Penghulu, nyang beliau nyang ka neumeuru'oh reuah ngon masyarakat. Teubiet lorong nyoe neutamong lorong jih watèe-watèe neuhabéh bak neupike keu rakyat dumna. Juga nyang mulia keupada Teungku Imum Meunasah, ureueng nyang meutuwah di ateueh rhueng donya, keupada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha peuet ngon tuha lapan, ureueng peutimang di dalam desa, tuha lapan dan tuha peuet. Ureueng peubuet keu masyarakat dumna, tukang pike ureueng mupake, tukang peureuda ureueng meudawa, lawét nyoe ureueng pake pih hana pre-pre, lakoe ngon peurumoh hana putôh-putôh dawa. Poh-poh 2 malam jak mé peukara bak ureueng tuha. Tok-tok pintoe rumoh ureueng tuha poh 2 malam jak mé damé. Assalamualaikum. Geungieng jeuem lé ureueng tuha, poh 2 ka. Soe nyoe? Lôn, soe lôn? Lôn. Geubuka pintoe. Ban geungieng ka ureueng gampông droe, lagoe maraôh dua ngon peurumoh keuh. Di peurumoh nyang hana isoe jilbab ngon taloe BH ka rhot kiblat. Watèe geungieng, watèe lakoe nyang masya Allah ngon duek bajèe dalam, sikaru bulu buong. Geutanyong, "Soe rampok?" Wah, ka dua, ka peugah bak lôn soe rampok. Ikheun lé maraôh. Kon rampok, Teungku, kon rampok. Nyoe Teungku inong han ék lé kupike, nyoe Teungku han ék lé kupike, kuji pakon han ék lé kapike. Ureueng tanyong huköm bak droe, na huköm tawakeuh ureueng inong. Kiban droe ka huköm tawakeuh ureueng inong? Hom pokok tanyong na huköm wakeuh, keunoe wakeuh itu deh. Soe nyang mumu-mumu ai. Bèk nyang kong-kong ka teumanyong hana huköm wakeuh. Pakon teuma lagèe nyoe keujadian? Hai Teungku, asai puwoe ka idhôt, hana meusalah ka idhôt. Nyoe awak inong teuroro, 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 pakai bunyi lama bulu jih. Lhèe peukara sagai nyang na ipike lé awak inong nyoe. Péng guna. Nyang peurtama muda guna bak droe. Peuruet beutadong, ruhueng beutadong, kabeh jih. Han jeuet tanyoe lagèe nyan ngon peurumoh, tatimang peurumoh teuh. Peue han jeuet, hai lé buké. Keu bak peurumoh nyoe meunan teuma. Pane nyoe rot-rot teungku. Hana tatu'oh keu udeb keu jinoe gobnyan. Seumayang han geutem, sapeue hana pakah hana geupuwoe. Meujan-jan gobnyan teungku laloe keu bak geumeu'en seulot, geumeu'en judi nyan hana lé geukira nafakah keu kamoe. Oh lagèe nyan, lagèe nyan ka udeb tu. Hai, beugöt-göt gata lam rumoh tangga, gata lakoe beugöt tatimang peurumoh, gata peuet peurumoh bèk sagai-sagai durhaka ngon lakoe. Meunyoe durhaka gata ngon lakoe, singoh geutiek lam nuraka, peugöt lé peurumoh, ilôn meunyoe lagèe nyan lakoe hana kupeupreh geutiek, kugroh keudroe ku aju. Mi dan ayah ureueng syik ureueng tuan. Nyang keujeuet gara-gara na ureueng tuha lam gampông, nyan keuh beuleubôh yum ureueng tuha. Masen sira awai geuhnyan rasa. Mata uroe teubiet awai gobnyan kalon. Jai that arah-arah dan pandangan nyang geujok keupada geutanyoe nyang muda-muda. Na ureueng tuha, jangankan taboh yuem lé geutanyoe, mudroe ka hana geuboh yuem. Ka na ureueng tuha lam gampông geutanyoe. Model sôk luweue puntông na luweue tutot nyan. Luweue SD nyan, di SD paléh nyan ka hana tamat-tamat di hireuen tu. Nyan hana teuhoreumat ureueng tuha nyan. Hana tuwoe cit istimewa, horeumat ulôn tuan keupada panitia-panitia dakwah beserta ketua pemuda nyang bersatu bak malam nyoe luar biasa geupeugöt acara nyang lagèe nyoe dalam rangka tasambot uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan lôn bri penghormatan keupada aneuk miet nyang mantong cucu. Nyan, tapi mi ka lôn ngieng ni ka aneuk miet, woi, aneuk miet. Keu likot lôn ngieng wie uneun ni ka aneuk miet. Wah, na meu manok lé lôn kiban. Beuleu aneuk miet, mihai, le aneuk miet, le rasa cara lagèe biasa jih, hana payah peugah. Sigohlom panyang lôn tuan meututoe, saboh teulanjô lôn tuan peugah haba. Maka bak awai haba mi lôn tuan lakèe meu'ah, di mana dalam penyampaian haba dakwah lôn tuan. Kadang bak malam nyoe teupèh até, teupèh peurasaan, teupèh ureueng inong, teupèh ureueng agam, teupèh ureueng inong hana mangat, teupèh ureueng agam hana mangat. Tapi aneuk muda ngon aneuk dara jak duek lam seupôt teupèh-teupèh, mangat agoe. Jih teupèh tuboh ngon tuboh, jangankan jih geutanyoe nyang ka tuha meukhot-khot. Sabab hék that tapeugah haba bak akhé nyoe. Kadang-kadang mi bahasa geutanyoe nyoe cukup jiôh beda. Sampai-sampai kadang-kadang teuk jeuet keu kata-kata nyang gasa kadang bagi droeneuh. Pakon lôn peugah meunan mi? Kamoe jiôh idéh dari barat, droeneuh inoe timu. Jangankan geutanyoe mi Aceh nyoe jai that beda-beda bahasa. Watèe phôn acara baroesa lôn tuan di daerah idéh, daerah Aceh Barat. Dah di Aceh Barat. Kumpulan di Pajoh Khauri, ikot lé panitia Teungku, pajoh keu Limbek Teungku, ingat Teungku keu Limbek nyang tong tang. Panyang keu Teungku. Hari nyan ikot Teungku, nyoe mangat that Teungku, daerah kamoe mangat that Teungku, boh pong. Ingat lôn kiban boh pong kan, rupanya boh pi. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn, meunyoe idéh di Aceh, di daerah kamoe di neukheun boh pong, peuet sagoe muka. Ikheun lé awak nyan, inoe pih Teungku meunyoe neukheun inoe boh pi, pi halot helom di luwa. Beda-beda bahasa. Tanyoe mantong ngon daerah Aceh Rayeuk beda bahasa. Ilôn na teukeujot lôn saboh uroe telepon di panitia. "Assalamualaikum, Gurèe." "Waalaikumsalam." "Nyoe, nyoe Teungku Mustafa, nyoe." "Teungku, na watèe tanggai 29 buleuen 11 bak kamoe?" Tanyong daerah toh. Korea, Teungku. Ya Allah, kaya peugah paspor keu Korea. Ingat droe, nyoe ka meurumpok ngon Kim Jong Un. Jiôh lagoe man beutôi na dakwah inan, Teungku daerah kamoe Aceh Rayeuk, Teungku Korea. Rupanya kon Korea, Krueng Raya. Beda jih takheun Korea ngon Krueng Raya, beda. Wah, nyang mati raya ikôt. Meunyoe hana jak masjid, tanyoe di Aceh, tamong neuraka. Raya, tamong neuraka nyoe. Nyoe lawét nyoe lagèe hana péng nyoe, ulèe-ulèe lagèe beusoe dah ulèe. Ilôn tinggai kiban. Rupanya beda bahasa. Nyan ka. Nyang keudua, nyang keulhèe mi. 10 thôn nyang ka leupah lôn tuan ka lheueh lôn peugah haba inoe. Nyoe sidroe dua mungken ka geuturi lôn tuan. Nyang hana turi kadang ituri su lam kawan. Oh, Teungku, aneuk miet nyang peugah haba bak tanyoe. Kon aneuk miet mi, lôn beuet droe lôn badan. Nyoe, daerah barat lôn dakwah sigoe baroesa hana ituri lôn lé panitia. Ijok leumboi lé awak thon. Teunyata lôn jak keunan. Óh lheueh lôn jak keunan mi, icok lôn imè keudeh bak rumoh panitia keu jak pajoh khauri. Geukheun lé po rumoh, Teungku silakan nyoe mandum sama-sama tapajoh khanduri. Barô lôn keuneuk rhah jaroe, ipéh bak jaroe panitia ikôt. Aneuk miet, aneuk miet bèk lé. Dudoe ikôt lé panitia, nyang turi lôn, hai, kon aneuk miet nyang gurèe nyang dakwah bak tanyoe. Teungku, lakèe meu'ah Teungku, lôn piké aneuk miet Teungku, silakan Teungku lé cicipi, cicipi, piké lôn lé cék. Di aneuk miet piké lôn nyan. Ni, sabab dakwah di Aceh uroe nyoe Teungku ka gawat dan ka gura dakwah uroe nyoe. Nyang nyoe-nyoe ka kon di Aceh, nyang kon-kon ka nyoe. Kiban Teungku neupeugah nyang nyoe-nyoe ka kon. Neu kiban ka suasana Aceh nyoe uroe nyoe. Meunyoe tabandeng dakwah tanyoe ngon dakwah luwa ka talo tanyoe Aceh. Tapeugah di Aceh berlaku syariat Islam ka talo. Contoh miseue taboh bandeng dakwah tanyoe uroe nyoe ngon dakwah nyang na di luwa nanggroe, lagèe contoh dakwah di India. Di India ada seorang pakar kesehatan, nama beliau Doktor Abdul Karim Zakir Naik. Nyan beliau watèe geudakwah nyang hadir tokoh dunia, tokoh terkemuka, tokoh Hindu, tokoh Buddha. Sigoe geupeugah haba Zakir Naik, puluhan ratusan orang mengucapkan dua kalimah syahadat. Begitu hebat. Tapi dakwah tanyoe di Aceh uroe nyoe, abéh dakwah, lheueh geumucap ka geutamong kafé. Doktor Zakir Naik watèe dakwah hana geulagu. Zakir Naik watèe dakwah hana geulucu. Padahai Doktor Zakir Naik berasal dari India, tapi watèe dakwah keu jih keu lagu India uroe. Bèk lagèe geutanyoe di Aceh, nyang dakwah gurèe dari Aceh, nyang deungoe ureueng Aceh. Na ék ija ureueng. Teupaksa gurèe payah tarek. मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने की वजह तुम हो, जिया जाए ना जाए ना जाए ना और पियरे। Nan teupeu makna? Muskurane, arti jih dari keumane. Keunoe troh jiôh ngon teuka saboh tujuan, lôn jak bi haba peunawa, haba peuingat naseuhat keu tanyoe dumna, haba peuingat naseuhat keu tanyoe dumna. Malam nyoe mi beujeuet keu haba ubat, beujeuet keu peuna. Malam nyoe mi hai dari bunoe uroe geupeugah lé panitia droeneuh ka sibok. Sampai an malam nyoe geutanyoe lam ujeuen tatem duek. Apa yang kita harapkan? Sipu sagai. Kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah. Mak, walaupun wajah Rasulullah hana tabayang pakiban wajahnya, akhlaknya cuma tadeungoe lewat lisan para ulama. Sejarahnya cuma tabaca di dalam kitab-kitab sejarah. Tapi mi, berkat cinta geutanyoe kepada Nabi mi, insya Allah geutanyoe akan meurumpok ngon Rasulullah. Sidroe rasul nyang paleng hebat, nyang keuhebatan Rasulullah. Jangankan geutanyoe nyang meuiman, kafé sendiri iakui tentang kehebatan Rasulullah. Mi. Seorang penulis dari Amerika. Nama penulis dari Amerika tersebut Michael Heart. Peue nan nyan? Kon Heart. Michael Heart. Ipeugét penelitian tentang tokoh-tokoh yang paling berpengaruh di dunia. Trép ipeugét penelitian selama 28 thon penelitian ipeugét. Akhirnya ipeuteubiet saboh buku yang berjudul buku tersebut 100 Most Influential People in the World. Nyoe bak teungoh that sang muphom makna. Arti jih, 100 tokoh paling populer, paling berpengaruh di dunia. Watée disebut tokoh keu tokoh, 10 besar disebutkan phon dari nomor urut itu. Peserta presentasi yang hadir menganggukkan kepala, merasa hebat orang nomor 10. Nomor 9 pih hayeue, nomor 8, 5, 7, 6, 4. Watée trok tokoh keu lhée, nyoe inoe hak para peserta mulai geram. Tokoh nomor 3 yang paling berpengaruh di dunia, Yesus. Ipreh lah mungken na nyang leubeh hayeue dari Yesus. Siapakah? Nomor 2, Newton. Soe teuma tokoh pertama? Watée ipeugah tokoh pertama, nyan inan teukeujot mandum anggota presentasi bak uroe nyan. Soe tokoh nomor 1? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak watée nyan ubena ia puam seulagée nyoe ilhom ateueh jih. Iteunak icaci sampai ikheun lé anggota presentasi. Michael Heart, poh hinar, the death is the mother. Hai Michael Heart, upoh keu inong maté han teumé leumah. Peue pasai ka peugét Muhammad leubeh that. Ilong hanjeuet bahasa Inggréh lé. Ibi jawaban lé Michael Heart. Muhammad 1400 thon nyang ka leupah, watée geuajak umat untuk geutamong Islam, cuma peuet droe ureuëng sagai nyang tamong Islam. Soe ureuëng nyang peuet droe nyang peurtama mula-mula tamong Islam? Meunyoe teupeu beudôh keunoe cok péng bak lôn 200 ribée malam nyoe. Ci beudôh. Ék keunoe nyoe pat cok mic peugah, tokoh mula-mula tamong Islam, pertama, kedua, ketiga, keempat. Kheun cok péng 200. Nah, nyan dum ka carông geutanyoe ureuëng Aceh. Nyang pertama, nyang pihak pertama tamong Islam dari ureuëng inong, yaitu peurumoh Khadijah. Nyang keudua dari pihak aneuk miet, Zaid bin Haritsah. Nyang pihak dari aneuk muda, Sayyidina Ali. Nyang keupeuet dari ureuëng tuha agam, Utsman bin Affan. Nyan tanyoe hana tateupeue. Ladôm na nyang nan Nabi hana meukhom. Lôn tanyong bak droeneuh sikrek. Soe nan Nabi mi? Ya Allah, nan Nabi hana meukhom lé, pih-pih toe meja nyoe goh. Ci doh neuk, soe nan Nabi neuk? Ha, alhamdulillah, soe nan ayah Nabi? Soe nan nèk agam Nabi? Soe nan nèk inong Nabi? Mubu. Fatimah Al-Makhzumiyah. Tanyong nyang hana meutu'oh. Ladôm watèe tatanyong soe nan hana meutu'oh. Nan droe ladôm hana meutu'oh. Kiban cara lé geutanyoe tapeugah meurumpok syafaat Rasulullah. Nyang taharap-harapkan lé geutanyoe kan beumeusatuan ngon Nabi deungoe. Tanyoe mi taibadat hana sempurna. Tanyoe mi tapeubuet peue nyang neupeurintah lé Allah hana sempurna tapeubuet. Man adak pih cupa-cupa nyan singoh na Nabi nyang bantu geutanyoe geubri syafaat. Lôn peugah sabe kitab, yuk. Duduek mantong. Dalam asoe kitab Mukhtasar Tazkiratul Kutub, bak watèe donya nyoe ka neulungkop lé Allah, langèt meukupông-kupông rhot bumoe, ié laôt tumpah gunong bicah, Allah ka lheueh neukheun dalam Al-Qur'an. Kiban neukheun, Bismillahirrahmanirrahim. Bèk neupeugah haba teungoh beuet. Ureueng peugah haba teungoh beuet, ureueng peugah haba geutiek lam nuraka, ureueng beuet geutiek lam nuraka. Pakon geutiek lam nuraka ureueng peugah haba, hana peue jak peugah haba teungoh gob beuet. Pakon geutiek ureueng beuet lam nuraka, hana peue jak beuet teungoh gob peugah haba. Nyoe bèk sapat-sapat idéh iman. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Hai, malam nyoe na acara lom. Hai, mak tu. Apabila bumi digoncangkan dengan goncangan yang sangat. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Bina asoe bumoe bandum peusut u luwa. Nyan kheueh nyang geukheun deungon kiamat donya. Allah neukheun dalam surat Ar-Rahman, "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Ubena nyang meunyawöng mandum maté, tok nyang tinggai zat Allah. Dengan kata laén, bina bandum makhluk lat batat kayèe batèe neupeumaté, kareuna donya nyoe neureuloh lé Allah Subhanahu wa Taala. Dudoe keudeh teuma, heuning keuhidupan bak watèe nyan, hana keuhidupan bak watèe nyan, heuning. Padum trép neupeugah trép. Na lam kitab neupeugah 40 thôn. Ada riwayat yang mengatakan 40.000 tahun. Boh 40 thôn maupun 40.000 thôn, yang jelas hana keuhidupan. Dudoe lé Allah Subhanahu wa Taala neupeutrön ujeuen nyang leukét. Ujeuen nyan jitrön di ateueh kubu. Watèe jitrön di ateueh kubu ujeuen nyan, maka tanyoe watèe ka binasa, ka fana. Saboh tuleueng nyang hana brôk bak tuboh teuh, yaitu tuleueng sulbi. Nyan kheueh tuleueng sulbi nyan hai mi. Rhot ujeuen bunoe, teuduek, teuduek, teuduek timoh lagèe timoh ulat musém ujeuen. Teuduek di ateueh kubu droe teuh seulama 40 thôn. Watèe lôn peugah keu masalah kubu mi na teuingat lé keu maté. Ni jijaweueb beujujur, na ingat neuh keu maté? Na siap neuh keu maté? Hana. Mandum tanyoe han siap keu maté mi, adak lôn sendiri han siap. Tapi tanyoe tapeugah ingat keu maté, keu siap ka hana. Sama dengan tanyoe ka tapeungeut droe keudroe teuma. Pakon Teungku kamoe peungeut droe keudroe? Rasulullah neukheun, "Aktsaruhum lil mauti dzikran wa asyadduhum isti'dadan." Beuleu-leu lé gata taingat keu maté, ureuëng nyang le ingat keu maté nyan keuh nyang siap maté. Sama dengan tapeugah ingat keu maté, keu siap ka hana, kon peungeut droe keudroe. Maté hana tatujan pajan, karena nyan adalah misterius problem. Sesuatu yang dirahasiakan oleh Allah kepada geutanyoe hamba. Pajan hana tatujan. Udeb tanyoe nyoe ka na jatah mi. Na nyang panyang, na nyang ét umu tanyoe. Contoh, lampu bak jalan nyan kadang panyang, tapi lampu di ateueh mimbar nyoe, nyoe gohlom teuntée panyang mi, simalam ka gayue singoh ka gayue. Hana tatujan pajan, taibaratkan meuseu lagée lampu, lagée ikheun lé ureuëng nyang kheun. Hidup ini bagai lampu dinding yang dinyalakan di malam hari. Apabila minyak sudah kering, ia kan pasti padam sendiri. Begitu pula hidup manusia ketika hidup di dunia ini. Begitu pula hidup manusia ketika hidup di dunia ini. Bila dah cukup umur usia, tinggal semua di dunia ini. Ban bandum geutanyoe tawoe bak Allah. Maté mak hana tatujan pajan. Tapi mi 40 uroe manusia gohlom maté Allah na neubi tanda bak tuboh geutanyoe mi. Lewat nyang neukarang oleh kitab lé para ulama na neupeugah teuntang masalah keumatian. 40 uroe manusia keuneuk maté neubi peuet boh tanda, neusimak beugöt malam nyoe. Manakala tanda nyang peurtama keunoe, manakala bulée keuneng hana ibeudôh lé keunoe bak dhoe ka itreun keunoe manök mata 40 uroe teuk udeb. Neupatéh lôn mi neutanyong-tanyong bak ngon ka beuet ya bulée keuneng treun. Man ngon ipuyoe tanyoe kadang teuka nyan nyan ka rab ka. Ureueng inong kok mangat karangin. Kadang ureueng inong ho-ho lam geujak ngon kaca. Lam rumoh ubé raya kaca, inan bak ruang tamu, lam kuacap. Bak dapu pih na kaca ureueng inong. Lam kama ubé raya tualet, trok lam WC na kaca, aléh ngon ureueng bong keudroe. Ureueng inong ladôm kufur akan nikmat. Kiban kufur nikmat Teungku? Bulée keuneng leuntek geupeugah lé Allah ka sép lagak. Na nyang kruet, kruet, kruet. Ladôm nyang kruet bulée keuneng dara barô. Awak intat sikruet. Meukeujot ureueng inong hana taturi keuneuk udeb keuneuk maté. Igob ikot bulée keuneng mereka seperti artis-artis yang tinggal di kota metropolis. Lagée contoh Syahrini, Zaskia Gotik. Awaknyan hana muphom-muphom, mereka tidak tahu berhijab. Mereka yang mereka tahu cuma fashion. Yang mereka tahu cuma kecantikan. Mereka tidak mendalami agama. Likot beulée keuneng awaknyan iboh laén, sidah gah yuem 15 juta. Iduek bak teumpat meuhasé, tanyoe lé takrot beulée keuneng taboh. Jan-jan ulée manok jipék laén. Taduek bak kipah angén, di kipah angén pih hana lagée nyoe model. Pada cukéh bak keueng keunoe hai. Igob artis, isok bajée mewah-mewah. Awaknyan adak itrok beulée keuneng, iék lam moto ber-AC, moto-moto mewah. Sigoe mantong jak show, sigoe mantong jak manggung. 70 juta ibayeue gaji jih. Tiket pesawat awai booking. Óh lheueh nyan bodyguard pih ka na soe-soe. Pajoh makanan mangat-mangat. Ikot lagu saboh sagai, dan lagu ikot. Ke mana, ke mana, ke mana. Nyang keunan lagu ikot. Ujong-ujong lagu nyan, alamat palsu. Teungku, teungku dakwah alamat syurga geupeuleumah. Bék tapeugah 70 juta, ié ngon rukok bék adoe keudroe. Hai ladôm syurga. Awaknyan isok bajée sigoe show 70 juta. Siuroe simalam tujoh goe gantoe bajée, itanyoe lu dalam sigoe minggu sigoe hana tasot. Jajan ka putôh karet, ka tasot lam blong droe dada. Lalu nyan tanyoe taibadah. Igob lheueh ikrok beulée keuneng, iék moto, moto-moto nyang hayeue. Itanyoe tajak intat linto ho wiji cut, taék moto Chevrolet. Lheueh taék moto Chevrolet, sakét ié aneuk miet inan daerah Bayeun. Tok-tok pintoe moto. Geudong lé bang aneuk miet lagée. Dong tu. Udah teugi aloh macam kaca bukon, gak lo, bulée-bulée keuneng minggu tu. Bak kaca pion. Ka tan lé bulée keuneng tidak. Dan nyang bangon kak mah, kak mah, na neungieng bulée keuneng lo. Kui kak mah upajan kutungai, ui, keh bulée keuneng kah bulée-bulée tuwong kuabéh dulong. Nyan moto ka ui sewa, tatrok pintoe blah ui, tuha pintoe blah ujong. Igoe thai kulok, igoe kueh, tamong keh kawan-kawan, kuman lupa kawan igoe waktu. Adak pisiran kheun kak lam ruweueng haba, nyan tanda nyang peurtama bahwa ureuëng inong ngon ureuëng agam, manakala bulée keuneng nyoe hana ibeudôh keunoe watée kheun keunoe u yup tinggai 40 uroe. Tanda nyang keudua, manakala tuleueng idong nyoe, ha ni keunoe neueu. Tuleueng idong nyoe kana tuleueng nyoe. Hai, bak idong nyoe kana. Garéh nyoe. Nyoe garéh nyoe tanyoe, nyoe memang 40 uroe teuk mi karab ka singét garéh nyoe. Hana teupat lé lagée teuplah dua. Nyan eu-eu cit. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, hai, nek wai sampoe rumoh kong. Hana leupah lé bu, hana leupah lé ié. Kai teubiet ék-ék mirah jadi, bak hari bulée-bulée kuneng, kai krot. Boh-boh idong ka singét. Ka peusuci, keudeh até kudeungoe su nafah, geutang rot dua ka minggu teuk. Su nafah geuh lanyan hamé, lanyan hamé, sang nyang kon saté dua hamé. Ka peusuci keudeh, kurawai beutôi. Nyan tanda nyang keudua. Tanda nyang keulhée, 40 uroe manusia keuneuk maté. Watée tadin langét-langét hana lé gli. Mi, bék neungieng, bék neulin watée langét-langét bah, ulôn dan kurak watée. Bék neulin hana lé gli. Nyan meunyoe neulin hana lé gli, mi bék lé neuduek. 40 uroe teuk peuduek lom. Keujeuet teungoh lôn peugah haba na ureueng woe, 40 uroe. 40 uroe teuk. Dan lin-lin hana lé gri, nyan 40 uroe teuk. Tanda nyang keupeuet, manakala asa uroe keujadian, watèe asa uroe keujadian, tuboh ngon nyawöng keuneuk meupisah, peurasaan tanyoe susah. Susah kon gara-gara utang, susah kon gara-gara paké, tapi susah nyawöng ngon tuboh keuneuk meupisah. Saboh saat nyawöng ngon tuboh nyan akan leupas, hana lé meusapat. Nyang na tinggai roh sagai meugisa-gisa. 40 uroe tamiet tawoe bak Allah, meugisa-gisa roh nyan gisa rumoh. Jak kalon aneuk, jak kalon lakoe nyang keubah nyang meuninggai peurumoh, jak kalon peurumoh nyang tinggai nyang meuninggai lakoe, takalon cucoe nyang meuninggai mami dan mak nek. Talakèe pat toh na ureueng nyang tiep peuleupeuek meuria meusikrek keu geutanyoe nyang teungoh buhuk di alam barzakh. Nyang keujeuet ikheun lé ureueng Jawa meunan. Saben malam Jumat, ahli kubur oleng nan omah, kan gok calok teungoh wacan Quran sajan sakalimah. Lamun ora dikirimi, banjur bali beureubeus mili, bali nan kuburan, mangku tangan teutangisan. Nampak mana? Hana boh lagu Jawa. Jawa hana lé, mi di Aceh tinggai boh itu lam Aceh tanyong. Kami tali barosa. Saben malam Jumat, tiep-tiep malam Jumat, arwah iwoe wacan Quran sajan kalimah. Ineuk deungoe soe nyang na baca Quran meusaboh kalimat. Tapi troh rumoh hana ureueng nyang na baca. Weueh, i arwah iwoe lom bak soe. Nyoe keunyoe tanyoe meunyoe takeubah aneuk hana teuingat keu tanyoe mak. Meunyoe takeubah kadang-kadang suami pih hana teuingat lé ka geumeukawen laén. Maka sigohlom meupisah nyawöng ngon badan. Maka mita tambahan amal berupa ilmu. Nyang keujeuet keujadian jih watèe asa uroe. Watèe asa uroe keujadian, tanyoe susah, tanyoe gundah, nyawöng keuneuk meupisah ngon badan. Kon gara-gara karu ngon tetangga, kon gara-gara paké ngon ureueng linta, ataupun paké lakoe ngon peurumoh. Nyoe sabe-sabe paké. Nyoe payah tapeugah ni, kadang hana meudoa tiba-tiba suami istri yang sebenarnya dalam rumah tangga. Lam rumoh tangga mi, tanyoe beuna tajaga keubibawaan sidroe lakoe. Bèk tanyoe mi, adoh tamuduek ngon lakoe, asai ka geuwoe lakoe tumpang keuieng bak babah pintoe jeuet keubiasaan kheun bak lakoe. Ka neuwoe bang, ka meubada droeneuh lagèe nyan. Jak neuba tasot, woe kuwoe tasot, lôn han ék lé, kupajoh hana tasot. Sidroe neuh lagèe geukheun lé yah lôn jameun. Nyan lakoe kah nyang ka na carông, jak seumula, woe keumeukoh, jak gampet phak, woe gampet. Lôn hana ukheun. Nyang keu meunan, malah na nyang keu suami geukheun, "Bang, abang, neukalon rumoh di sampéng rumoh. Gobnyan dumpeue keu ka na aneuk ka tamat kuliah. Rumoh ka lheueh geurehab laén, keundaraan geuka mewah. Idroeneuh cit bangai neuh." Hai, keu lakoe hana neukheun bangai, salah-salah neukheun bangai keu suami, durhaka neuh. Droeneuh hana peureulèe jak peuraya su ngon lakoe. Geutanyoe keu lakoe takheun bangai, ho droeneuh lakoe-lakoe nyang pernah ikheun bangai lé peurumoh. Tumpang keuieng ikeue jih kheun hai. Bangai-bangai lôn ék kupeuhamil kah, carông-carông kah, heuh, ka jipeuhamil kèe sigoe. Nyoe hai meupeuleueh mantong. Keu lakoe keuh hana geuboh yue. Di ureueng inong ban-ban meukawen mantong lagak sopan santun ngon suami. Teungoh masa-masa peugöt, masa-masa poleh. Mantong panggilan abang, sayang, papi, mami. Oh lheueh nyan beupanena dua boh aneuk miet di ureueng inong. Nyan geutamong ju lam kama. Lheueh tamong lam kama, lakoe kadang lé pané hék geubunoe buoe teubiet geunteuk sigoe. Geubeudôh ureueng inong geupeukeue ju ateueh lakoe. Hana geuboh yue lakoe. Mangat that droeneuh miyueb neukhadam suami neuh. Cok ileumèe bak malam nyoe. Nyoe malam nyoe kadang-kadang neuwoe neukhadam suami neuh. Nyang peurtama, cara khadam suami peuseunang lakoe. Pakriban Teungku cara tapeuseunang lakoe? Pakon jameun geutem meukawen geutanyoe gara-gara tanyoe tatem meunui, gara-gara geutanyoe tatem dandan. Nyoe meulayi lom. Beh dakwah malam nyoe mi woe u rumoh. Neucok bajèe gamis neusôk, neuboh udak, neuboh eyeshadow, neuboh cilak, neuboh ulèe mata anti badai. Lheueh nyan neuboh minyeuk wangi, neuprèt. Lheueh neuprèt minyeuk wangi, neucok taih neulhat bak bahô, neudong neutumpang keuieng ikeue kama. Kheun lakoe, "Ho neujak, ah?" "Na éh," neukheun. Na meunan? Hana kon? Nyoe droeneuh watèe neuneuk éh ngon lakoe nan teupeu neupeugöt. Neucok boh gantang, neuparot boh gantang, han boh pukat, teue bak muka. Bak pruet brok boh presken, bak rueng boh apisau. Kalian inoe bak takue boh minyeuk angén. Dua lakoe geukheun, "Kèe hana kutu'oh, kah bapak nyang kucom keueung." Bèk neukhém, bèk neukhém, hareuem buet meunyoe hana neulakèe idin bak lakoe. Neuéh sapat ngon suami neuh. Keutika neuéh sapat ngon suami neuh, droeneuh beurhadap-hadapan ngon suami neuh. Neuneuk peulikot lakoe lam agama geupeugah payah lakèe idin. Beugitu detailnya geuatur lam agama. Maka droeneuh hai mi, watèe neukhadam lakoe, mangat that neumita pahala untuk neutamong lam syeuruga-Nya Allah. Kareuna droeneuh ureueng inong tamong lam syeuruga min ayyi babin sya'at, toh-toh pintoe nyang galak droe. Sibarangkasoe, nyoe peugah lam kitab, sibarangkasoe ureueng inong jiboh ie putéh saboh glah keu lakoe, tiep-tiep saboh titèh nyang jitreun ie putéh nyan lam rukung lakoe, nyan mi geupeugah, 10 boh desya ubit geusampôh bak ureueng inong, 10 boh keubajikan geutamah. Toh teungku desya ubit nyang geusampôh? Desya watèe neuseumeurah na deuh ôn 20 hana pulang lé ateueh lakoe. Neumeungaku droeneuh imum mi, neucen jujur malam nyoe, jujur ngon lôn. Meurumpok péng lam kèh lakoe 50, neupulang peue neucok? Nyan kan tutoe pancuri bang ka? Bèk droeneuh asai ka gadôh péng teumeunak keunoe teumeunak keudéh. Meujanjian peuding keu peurumoh lom, jak eu kutika. Jak bak dukon, jadi dukon putra. Peue putra ilôn dukon, sigoe minggu sigoe sabe-sabe gadôh péng. Padum gadôh, nyoe uroe nyoe teuntu gadôh. Icok yue ié dukon cai. Man dukon kan wong keurôi ni, ikheun nyoe kan ureueng jiôh. Kini peugah tau, man hanjeuet lôn peugah secara langsung. Tapi nyoe peugah ciri-ciri mantong. Oh, kreuting. Rumoh duek ke kreuting, duek tentu. Ureueng maso bacut mupruet, até pruet rumoh droe, bukon badan rumoh droe, pruet bak rumoh ngon. Kai lé pruet. Bak teungoh droe pruet. Nyan ban. Iba ureueng itam ameh. Ikheun, neukheun lé droe. Tan lagèe ciri-ciri peurumoh lé ureueng. Ikheun lé dukon cit peurumoh kah, cok. Ya, nyan dong kau buet. Nyang keujeuet mi saboh glah ie putéh nyang neusuguhkan keupada lakoe saboh kicék nyang ikheun bak leupung lakoe hék geuwoe. Pat mantong geuwoe boh geupo raseuki hana, droeneuh ikhlas neusuguhkan ie putéh 10 boh desya buet, 10 boh geutamah keubajikan. Nyan ureueng inong ka tapeugah saboh glah ie putéh, ingat laju nyoe singoh beungoh saboh droe. Nyan geuwoe lakoe geubuka pintoe, ka ie bak babah pintoe saboh droe. Nyoe, nyoe, nyoe peue? Hai ie, peue ie, keudroe nyoe. Kujeuet lam droe mah, kukek-kek leumo. Keu ilôn na peugah dakwah peugah. Iba peugah dakwah. Peugah meunyoe saboh tiket, ikheun ie bak leupung lakoe nyang neujép, 10 boh geupeuampon lom, bukon geupeumeu'ah lom, geupeuampon lom taweubuet, geutamah 10 boh keubajikan. Maka jih peurunoe saboh droe lôn jai-jai desya ngon droe. Geucok nyoe ie geupreh tu lé lakoe, bah, ngai hana preh peugi. Ureueng inong keunan, padahai ka lheueh peugah ureueng inong. Mangat that neumita pahala mi, kon ngon ie putéh mantong. Neuseunyum keu suami mi, neuseunyum. Nyan droeneuh ka neupeuseunang até kamoe lakoe, nyan ka geupeuampon desya lé Allah. Mangat that, neuseunyum mantong. Bèk droeneuh asai ka geuwoe lakoe meunoe han paih meudeh hana beutôi. Lakoe asai ka geuwoe meunoe han geudong bak babah droe pintoe. Nyoe ka geuwoe ka ideuek. Asai ka geuwoe ka ideuek, ai ideuek-ideuek sabe, tapi salah, malam tu salah ideuek. Alah, geuwoe ju. Kon iya geudong. Nyan keuh jih droeneuh ubah sigoe-goe sikap ngon suami mulai malam nyoe. Beuseuring neuseunyum keu suami. Nyan, ka neuéh lakoe. Neubeudôh éh. Nyan, aleuh neubeudôh éh, neupeuduek bu keu gobnyan, walaupun keu ala kadar sederhana, neuseunyum. Aleuh nyan kadang-kadang nak seumeurah ka hék lé neuseumeurah lakoe deungon kupi rupa punya kupi, seunyum. Sampai malam nam 12 goe seunyum. Nyan insya Allah sidroe peurumoh item seunyum 24 jeuem keu lakoe, singoh beungoh pasti geutelepon moto tambah u banda. Ingat, awak inong ke pada rujuk ko hang puléh ke bang tes man. Bang lai kem-kem tiroi. Nyang keudua, sibarang kasoe sidroe lakoe, sidroe peurumoh, jitem com jaroe lakoe. Neubeudôh neucom jaroe lakoe. Pat mantong geuwoe suami neuh neucom jaroe neuh, rayeuk pahala neupeugah lagée neucom Hajar Aswad. Neuneuk jak u Arab nak com Hajar Aswad, mak, han meurumpok com ideh. Meugasak-gasak ideh ureuëng leubeh raya badan tanyoe siat ubit-ubit. Dua goe meukuih ka keudeh u likot rot. Hajar Aswad, Hajar artinya batée, Aswad itam. Pulang lakoe droeneuh ureuëng jak meulaôt itam, asai ka geuwoe deuh neueu, neukheun, "Oh, duh, ka geuwoe Hajar Aswad lôn." "Assalamualaikum," neukheun, "Waalaikumsalam." Nyan neucom jaroe geuh. Bila peureulée cium pipi kanan, cium pipi kiri, cupika, cupiki. Ada peugah meunan keu hi malèe, ata nyoe nyang sabat peugah. Com suami neuh. Ridha Allah akan meurumpok keu droeneuh pakon. Droeneuh peuseunang lakoe. Dan droeneuh meurumpok com Hajar Aswad, walaupun hana saban ngon Hajar Aswad jih, pahala sama. Ata ka tapeugah, lôn peugah babeh ni. Oh, neuh, lôn peugah saboh teuk. Manakala neuéh ngon lakoe neuh malam Senin, tanpa geulakée lé lakoe neuéh. Tanpa geulakée, kamoe kan? Bék lé tapacéh malée teuh. Nyan geupeugah lagée neupoh Yahudi 30 droe malam barô. Saboh ronde 30. Sibarang kasoe lom, jiéh ngon lakoe malam Jumat. Hana ilakée lé lakoe, langsong jitaba keudroe lé peurumoh. Lagée poh Yahudi 70. Saboh ronde. Mai lôn teumeubui gampông, geutanyong lé ulôn. Man Teungku malam Senin 30, malam Jumat 30. Meuseu Teungku tiep-tiep malam, lôn jaweueb ilôn, nyan saboh gampông maté Yahudi, hai bangai. Nyoe hai, keu galak mantong teumanyong. Mirun teubri. Ka. Maka jih droeneuh beugét akhlak ngon suami, droeneuh lakoe bék sagai-sagai neupeusalah ureueng inong, bék neupeugah ureueng inong droeneuh hana lagak, hana tari, tapi droeneuh hántom pernah neujok ukeuen péng untuk geubloe alat kosmetik. Nyoe ureueng inong. Nyoe cit nyoe ju biasa. Nyoe tanyoe teutangieng peurumoh rumoh ladôm na tabloe, teujak ulée sagai meu. Teutaeu ôk rumoh meukeureupeue lagée burông hana lé mai. Bajée ka beukah-beukah bajée daster lagée mie lam kubang tahi. Hanjeuet nyan, hanjeuet ubah. Kami, ka seb éh nan tarawih, kana bunoe ka tapeugah masalah bangkét dari kubu, sehingga kana tanda 40 uroe, 40 uroe manusia gohlom maté, geubi peuet boh tanda, ka trok bak sampai cara khadam suami istri. Keumbali bak ceurita awai phon. Bak watée manusia teuduek-duek di ateueh kubu mi, antara kubu blah noe ngon kubu blah déh mi, teujadi perbedaan. Bék ilée tapeugah perbedaan di ateueh, bukon di akhirat, di donya kon beda. Bék ilée tapeugah beda di akhirat, donya kon beda. Hana patéh neukalon kubu-kubu ureuëng saleh. Kubu-kubu ureuëng leubeh, kubu-kubu para ulama. Lagée contoh, kubu Abuya Muda Wali, bék lé tapeugah ulama-ulama nyang ban barosa. Abuya mantong nyang ka treb. Hana tatuné-tuné ureuëng troh keunan ureuëng jak ziarah. Hana tuné troh ureuëng keunan ureuëng jak baca samadiyah, jak peuglah kaôi, jak sie kaméng, jak peuglah hajat. Ibaca Quran inan, malah ipeumulia kubu Abuya, ija putéh diikat bak jrat. Nyan mi meuninggai ulama, ija putéh diikat bak jrat. Meuninggai ureuëng gampông tanyoe, leumo diikat bak jrat. Meunurot ulama droe teuh. Bak watée teuduek-duek watée nyan, pakon teujadi perbedaan blah noe blah déh? Karena watée tabangkét inan kheueh phon peurtama sekali tanyoe takalon, langsong geubi peurtolongan lé Allah lewat neuseudiakan keundaraan nyang neujanjikan. Nyang teuduek keundaraan dan teudong keundaraan nyan di bak ulée kubu droe teuh maséng-maséng. Kiban beuntuk keundaraan teuseubut? Wa sya'ru min zahab, ulée jih teubuat dari méuh. Wa qarnahu min zahab, lungkée jih teubuat dari méuh. Wa ainahu min yawaqitil jannah, Dua aneuk, aneuk mata terbuat daripada permata syurga. Bak watée nyan po kubu teumanyong bak binatang nyan, "Man anta wa ayyu syai' wa ma ra'aitu ahsana minka?" Soe gata cukôp tari, cukôp lagak, hana pernah lôn kalon di ateueh rhueng donya. Ijaweueb lé binatang nyan, "Ana qurbanuka, lôn keureubeuen droeneuh. Irkab ala zahri, ék ateueh rhueng lôn. Geutanyoe akan tabeurangkat bak saboh teumpat nyang paleng leuzat nyang ka pernah neuseudia lé Allah. Irkab ala zahri, ék ateueh rhueng lôn." Nyang peureulée keuneuk peugah mi, beuruntung geutanyoe nyang na tasisihkan seubahagian péng, tatem bloe binatang keureubeuen paih bak watée musém haji. Inoe donya hana keundaraan putôh tapak tajak u Langsa. Inoe donya hana keundaraan putôh tapak tajak bak sahara. Apalagi di uroe akhirat nyoe. Peuet boh peunjuru hana deuh, timu barat, tumong tunong dan barôh. Nyang watée nyan manusia cukôp that brat dan apoh apah. Pakon manusia dalam keuadaan deuk, manusia dalam keuadaan grah. Sampai-sampai Aisyah pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ceritakan kepadaku bagaimana keadaan padang mahsyar." Manusia dalam keuadaan deuk, manusia dalam keuadaan grah, mata uroe neupeugah sineuk punyok di ateueh ulée paleng toe. Na nyang peundapat geupeugah sineuk aneuk jaroe teuih, na nyang peugah jeuet ceuet ngon tungkat mimbar. Manusia dalam keuadaan teulanjang. Bak watée nyan neukheun lé Aisyah, "Aduh ceulaka ya Rasulullah, pakri kheueh kamoe meusapat ureuëng inong ngon ureuëng agam, kamoe dalam keuadaan teulanjang?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Aisyah, jangankan ineuk kalon keumaluan gob, ata droe han meurumpok kalon. Manusia teungoh meutangah ipreh dua peukara, peu kheueh jih akan geupasoe lam nuraka, peu kheueh jih akan geupasoe lam syeuruga." Nyan bak watée nyan sukon tapak tabloh di padang mahsyar meunyoe hana keundaraan, tapak nyang bloh utak buroh. Maka sisihkan untuk sebahagian harta, siapkan kendaraan inoe tatem goe kredit. Padang mahsyar luwah meuhala. Blang padang mahsyar luwah meuhala, meuribée thon jak tapasang unta, unta diblueng tajam meupula, ka leubeh nibak moto lam donya. Mata uroe tot di ateueh talak, jimiyueb tapak anoe tan peujah, taneuk meurului kayée tan sibak, bak soe keuh nyan taseurah jeumbah. Lam padang mahsyar ramé meusak-sak, han ladôm tapak lé manusia, reuôh jiteubiet jilée meucak-cak, insan disurak seuuem lakoe na. Nyan ban seuuem di padang mahsyar. Bak saát nyan kheueh, ubena manusia nyang na di langét, ubena manusia nyang na di padang mahsyar bak watée nyan, plueng dari timu keudeh u barat, dari barat keudeh u timu, peureuseh lagée wereng bak lampu. Mupok-pok manusia bak watée nyan pakon, yo that. Lam manusia, lam udeb nyoe kadang-kadang tanyoe pernah tapeubuet keusalahan ngon ureuëng laén. Pernah tazalém gob. Minimal lé geutanyoe uroe nyoe, nyang toe ngon ureuëng syiek pernah durhaka keupada malaikat. Di donya nyoe pernah tapeusakét até ureuëng syiek, pernah tapeurôh ie mata ureuëng syiek. Ka han ék tapeubahagia, bék sagai durhaka. Ka han ék tapeuseunang ureuëng syiek, bék tapeususah. Durhaka lam artian seudeurhana, kon meuriang-riang udeb mantong. Kon tanyoe teuka geukheun durhaka, sira taéh-éh jeuet keu bui, sira taduek-duek jeuet keu asèe, kon. Durhaka lam artian seudeurhana, meuriang-riang udeb. Meurah tapoh, meuteng paneng, meutab uyab. Udeb peurgeulimang harta, tapi hana pernah tadapatkan keuteunangan ngon harta nyan. Pakon pernah talukai minimal peurasaan ureuëng syiek. Sigoe geutanyoe durhaka ngon ureuëng syiek nyang hana neupeuamphon lé Allah. 40 thon han bahagia udeb, 40 thon han bahagia udeb. Tapi sigoe pernah geumeudoa lé ureuëng syiek keu aneuëk. Siumu udeb ureuëng syiek sigoe geumeudoa keu aneuëk. Ka sép syarat bahagia donya dan bahagia di uroe akhirat. Apalagi nyang meugoe-goe neutem meudoa keu aneuëk. Bék sagai-sagai durhaka ngon ureuëng syiek. Baik ngon mak maupun ngon ayah, bila pernah durhaka, lakée meuáh. Lakée meuáh bak ureuëng syiek. Kadang umu ureuëng syiek geutanyoe uroe nyoe hana treb lé sajan geutanyoe. Droeneuh mi nyang mantong na ureuëng syiek beuruntung mi. Mangat droeneuh nyang mantong na mak. Lôn padum-padum thon nyang ka leupah mi, pribadi lôn alami keudroe lôn. Lôn jak dakwah malam nyan u Banda, sehat mak neubi lé Allah. Troh u Banda lôn na padum malam acara i Banda. Mantong geutelepon nyak sehat keu sehat, geutanyoe, geutanyoe. Hana treb mugreb nyang keudua watée nyan, trok beurita dari adék peugah, mak ka lôn mé u rumoh sakét. Hana lôn preh singoh, mak peurasaan hana mangat, hana lôn preh singoh. Malam nyan mak lôn tunda acara ju, lôn gantoe ureuëng laén. Tapi, insya Allah, lôn woe malam nyan laju poh 1 malam leubeh ureuëng trok bak rumoh sakét, mak hana sadar. Hana treb nibak nyan mi sipoh 10 uroe abéh umu mak lôn. Weueh that até lôn watée nyan mi. Hana seumpat lôn peugah haba meusikrek tutoe. Barokon mi watée lôn neuk jak lagée nyan. Sang-sang mi hana lôn mat jaroe gobnyan lôn com han meurasa lôn jak dakwah. Tapi uroe nyoe mi hana lé sapat. Droeneuh nyang mantong na bék neutiek-tiek boh mak. Meunyoe mantong na mak teuh pintoe doa di langét, pintoe aras mantong teuhah. Pakon doa mak hana hijab keu aneuëk. Tapi meunyoe droeneuh mak ka meuninggai, nyoe aneuëk ka payah bacut bak tapeuleupah bak pintoe aras untuk taneuk thok pintoe aras teuntang doa sidroe aneuëk. Tapi meunyoe na doa droeneuh keu aneuëk, jinoe doa. Doa keu aneuëk beuseulamat iman. Doa keu aneuëk mi beuglah uroe kiamat. Jih bék meukayét ngon tanyoe, tanyoe bék meukayét ngon jih. Cara jih mi jok peundidikan agama keu aneuëk. Bak watée manusia ka plueng-plueng di padang mahsyar, plueng keunoe, plueng keudeh, bak watée nyan Allah geukheun, "Ubena mana malaikat nyang na di langét, neuyue treun lé Allah." Baik malaikat nyang na di langét nyang peurtama, malaikat nyang na di langét nyang keudua, keulhée, keupeuet, sampai malaikat nyang na di langét nyang keutujoh, tujoh lapéh malaikat neupageue tuboh manusia di padang mahsyar. Han leupah teubiet, han leupah teubiet. Sidom han leupah teubiet. Reuôh nyang seuuem bunoe meutamah-tamah laju teubiet. Geupeugah lam kitab, reuôh manusia di padang mahsyar watée ka geupagab ngon tuboh malaikat, jeuet peuleueh jaleue, jeuet peuleueh jaleue. Inan kheueh mi ureuëng-ureuëng saleh, ureuëng-ureuëng leubeh jak meurumpok. ngon Nabi Adam jak lakée peurtolongan. Beudôh geutanyoe jak bak Nabi Adam, kheun bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah, neubantu kamoe, droen adalah abal basyar, yah manusia. Neubantu kamoe cucoe, neubi syafaat keu kamoe. Beumeusapat ngon droen adak jeuet kamoe bék neutiek lam nuraka." Bak watée nyan neukheun lé Nabi Adam, "Alah, hai meutuwah, mungken gata peureunah tadeungoe seujarah lôn ngon nék inong. Watée Allah neukheun kamoe beurada lam syeuruga, Adam, Hawa, la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Adam, Hawa, bék gata toe-toe ngon bak kayée nyan, meunyoe gata toe jeuet ureuëng zalim." Bak saát nyan kamoe roh meupeutoe droe, bahkan meupajoh boh khuldi nyan. Keutika nék Hawa gata geupajoh boh khuldi nyan, lôn pun ikot lôn pajoh. Kareuna bak watée nyan lôn pajoh boh khuldi, maka lôn neuceukak lé malaikat neukeujeuet ureuëng agam na bak takue cendolan. Peuna meugantuek bak ureuëng agam. Ureuëng inong geupeugah watée geupajoh dua peundapat, saboh peundapat brok lam pruet geuh, maka ureuëng inong iteubiet sibuleuen sigoe kotoran. Saboh teuk gara-gara geupajoh nyan itimoh SGM 2 bak dada geuh. Andai kata meuteukon bak dada itimoh bak punggong, nyan kok mangat tapi tuan juga punggong. Padahai apa yang dilakukan oleh Nabi Adam itu bukan kesalahan, kon kesalahan. Seutimang ngon keuheundak Allah. Hingga-hingga Ibnul Arabi pernah ditanya oleh muridnya, "Wahai Syekh, wahai guru, bagaimana pendapatmu tentang Nabi Allah Adam memakan buah khuldi?" Geujaweueb lé Ibnul Arabi, "Sangkira lôn Adam kon boh nyang pajoh bak-bak tupa beh. Pakon na hikmah bak pajoh nyan." Nabi Adam watée nyan geutanyong lé Allah, "Adam, bukankah Aku telah melarang untuk memakan buah khuldi?" Bak watée nyan peue neukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, lôn pajoh boh khuldi nyoe, ya Allah. Kon gara-gara hana lôn patéh keu Droe, ya Allah. Tapi Iblih igoda lôn, imé nan Droe, ya Allah." Peue ikheun lé Iblih, "Deumi Allah, Adam, meunyoe gata pajoh boh khuldi nyoe, gata keukai beusama Hawa lam syeuruga." Gara-gara ikheun deumi Allah, jak mé-mé nan Droe, ya Allah, maka ilôn roh lôn pajoh. Maka bak watée nyan, Nabi Allah Adam nyan hana geupeuhina lé Allah Taala. Pakon? Malah lam seujarah peuet boh keujadian neujok keu Nabi Adam lé Allah di uroe nyang sama. Nyang peurtama, Nabi Adam neupeulahé bak uroe Jumat, neupeujeuet bak uroe Jumat. Pakon neupeujeuet bak uroe Jumat Nabi Adam? Fiha khuliqa Adam. Nyang keujeuet Nabi Adam hana lahé, nyang na bak Nabi Adam cipta, geupeujeuet. Khuliqa kon wulida. Meunyoe wulida, geupeulahé. Meunyoe khuliqa, geucipta. Nyang keudua, fiha udkhilal jannah. Nabi Adam neupasoe lam syeuruga bak uroe Jumat. Óh lheueh nyan neupeugah lom lé Nabi tanyoe, Nabi Adam, fiha ukhrijat dunya. Nabi Adam neupeutrön keunoe donya pun bak uroe Jumat, uroe nyang paleng gét, uroe Sayyidul Ayyam, uroe nyang paleng, uroe pang ulée sigala uroe. Nyang keujeuet Nabi Adam kon neupeubuet keusalahan. Peue cit cukôp timang ngon keuheundak Allah. Nyang keupeuet, Nabi Adam neupeuwafeuet neuh bak uroe Jumat. Maka mi, Nabi geutanyoe juga neubi uroe Senin. Nyang peurtama lahé neuh bak uroe Senin. Nyang keudua Nabi tanyoe mi neuangkat meunjadi rasul bak uroe Senin. Alheuh nyan Nabi geutanyoe mi neupeutreun Al-Qur'an bak uroe Senin, sampoe wafeuet neuh juga uroe Senin. Inan jeuet tagaris bawahi bahwa geutanyoe mi, meunyoe meuninggai, meunyoe lahé teuh uroe Senin, meuninggai teuh uroe Senin. Meunyoe lahé teuh uroe Lasa, meuninggai pun singoh uroe Lasa. Oh, nyang na Lasa singoh. Malam nyoe ayo siap-siap. Ka, keumbali bak soe. Tajak bak nabi-nabi nyang laén. Tajak bak Nabi Nuh. Jak bak Nabi Nuh, Nabi Nuh pun neukheun neulambaikan tangan, "Lôn han sanggob lôn bri syafaat." Tajak bak Nabi Ibrahim, bukankah Ibrahim Khalilullah, kekasih Allah? Jak bak Nabi Ibrahim, geulakée syafaat, neulambaikan tangan cit. Rata-rata nabi geuyue jak. Sampai-sampai mi dan ayah ureueng syik ulôn tuan. Ha? Tajak bak Nabi Muhammad, bak Nabi Yuna, bak Nabi geutanyoe, Nabi Yuna Muhammad. Trok bak Rasulullah takheun, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe ya Rasul. Kamoe han ék lé meuteunazeueb di padang mahsyar nyang lagée nyoe ya Rasulullah. Ubena bandum nabi-nabi sejak Nabi Adam hingga Nabi Isa neulambaikan tangan han sanggob neubantu kamoe di padang mahsyar. Tok droeneuh nyang sanggob bri bantuan keu kamoe." Bak saát nyan Rasulullah langsong neusujud di bawah Arasy. Bak watée Nabi neusujud di bawah Arasy mi, Allah ketika itu berfirman, "Muhammad, uroe nyoe Muhammad kon lé uroe sujud Muhammad, lakée Muhammad peue nyang gata lakée." Maka peue neukheun lé Nabi geutanyoe, "Ya Allah, gelarkanlah mahkamahku, umatku. Jangan masukkan mereka ke dalam neraka. Masukkan mereka semua ke dalam syurga bersamaku, ya Allah." Bak watée Nabi Muhammad neulakée meunan, neupeurintahkan bak 70 ribée droe malaikat, "Cok neuraka, tarék ukeue padang mahsyar." Bak saát nyan neugeularkan mahkamah Allah atau geusidang manusia sejak masa Adam hingga masa akhé zaman. Bak saát nyan mi, geutanyoe sigoe geusidang di padang mahsyar. Nyan keuh jeuet Nabi Muhammad langsong neubri syafaat, bantuan pertolongan lagée ilakée. Kon hanya kepada umat droeneuh, juga kepada umat-umat Nabi nyang laén. Gara-gara geulakée keu umat droeneuh, umat-umat Nabi laén sigoe geutimang di padang mahsyar, bukon di mahkamah Allah. Gohlom lagi syafaat geutanyoe han sép bak ibadah. Karena gaséh sayang Rasulullah luar biasa kepada umat. Rasulullah senantiasa neuhôi, "Ummati, ummati, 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 umat." Nyang keuh jeuet wajar tanyoe. Geutanyoe taharapkan syafaat. Akan neubri syafaat mi keu soe neubri? Nyang peurtama, ureuëng nyang tem seulaweuet keupada Nabi. Sibarangkasoe mi jiamalkan seulaweuet hana jipiôh-piôh, lheueh seumayang, limong goe lheueh seumayang, geupeugah lam riwayat, akan geutunaikan hajat donya 30 boh, akan geutunaikan bukon hajat akhirat 70 boh. Sibarangkasoe nyang jideungoe azan, jisambot azan, dan abéh azan jimeudoá, "Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah, wassalatil qaimah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah." Nyoe inoe, "Wab'atshu maqamam mahmudan alladzi wa'adtah." Nyan na taseubutkan makam nyang paleng manyang nyang iduek bak Rasulullah, yaitu makam Mahmud. Hana bak nabi laén makam Mahmud nyan, tok na bak Nabi. Gara-gara geutanyoe Tatem baca seulaweuet, maka geutanyoe singoh geubi syafaat. Makam nyang paling hebat nyang na bak Nabi, nyang mampu neubri syafaat keupada umat. Mudah-mudahan mi dan ayah, beureukat tapeurayeuk uroe lahé bak malam nyoe, geutanyoe banmandum meurumpok syafaat Nabi di yaumil qiyamah. Dan bila na geutanyoe bak malam nyoe nyang tatem duek, beujiék saksi lé batée nyang tagilhô, beujiék saksi lé naleueng nyang tablôh-blôh. Ya Allah, bila na di antara kawan ureuëng nyoe nyang sakét, ya Allah, gara-gara geupeurayeuk uroe lahé Nabi, neuangkat peunyakét nyan lewat neubi peunawa. Bila na nyang hadir bak malam nyoe, ya Allah, ureuëng nyoe meukumat ngon utang, ya Allah, beureukat cinta dan geupeurayeuk uroe lahé Nabi, neubi jalan beuglah utang nyan, ya Allah. Bila na di antara ureuëng nyoe, ya Allah, nyang duek-duek nyang tahô nyoe keuneuk meuninggai, beuseulamat iman, ya Allah. Boh lôn tu jaroe ngat dalam doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah.